Үтүө күнүнэн убаастабыллаах төгүрүк остуол кыттааччылара уонна интернет ситимнэҥиэ холбоммут көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги Саха сирин норуоттарын муусукатын уонна фольклорун түмэлигэр Ырыа тускулун туһугар диэн ааттаах төгүрүк остуолга кэлэн олоробут. Бу тэрээһин Саха сирин ырыа айааччыларын ассоциациятын 30 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн ыытыллар. Бүгүн төгүрүк остуолга кыттыыны ылаллар Алексей Кириллович Калининскай, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Ырыа айааччылар ассоциациятын бастакы бэрэссэдээтэлэ, Дьүһүй сахалыы ырыа кулуубун салайааччыта. Алексей Васильевич Егоров, Саха Республикатын народнай артыыһа, Саха сирин ырыа айааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ. Степан Иванович Васильев, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирин ырыа айааччыларын сойууһун эппиэттиир сэкирэтээрэ. Анастасия Титовна Аммосова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын уонна социально-культурнай технология дьиэтин исписэлииһэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Василий Степанович Парников, Россия уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Мария Ильинична Корнилова, Саха сирин норуоттарын муусукатын уонна фольклорун түмэлин дириэктэрэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Михаил Семенович Санников, Христофор Максимов аатынан саха ырыатын сайдыытын өйүүр аһымал пуонда дириэктэрэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Галина Гаврильевна Мамонтова, мелодист, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Чаянда Кимовна Скрыбыкина, музыковед, Саха Республикатын композитордарын союһун эппиэттиир сэкирэтээрэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Валентина Ивановна Бочонина, суруналыыс, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Афанасий Гаврильевич Гуринов, Арчылан, Күрүлгэн сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, суруналыыс, суруйааччы, саха суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Николай Алексеевич Слепцов, мелодист, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна, туйгуна. Уонна Варвара Иннокентьевна Калининская культуратын туйгуна. Николаев Иван Николаевич Ухха, суруналыыс, поэт. Уонна Zoom нөҥүө биһиэхэ төгүрүк остуолбутугар кыттыа Ульяна Алексеевна Винокурова социология уонна педагогика наукатын доктора. Манан биһиги төгүрүк остуолбут эппиэттиир секретарин талабыт. Эппиэттиир секретаринэн бүгүн Галина Гаврильевна Мамонтова буолуоҕа. Төгүрүк остуол кэпсэтиитэ бүгүн саха ырыатын дьылҕата билиҥҥи кэмҥэ туругун, кэскилин тула барыа. Ол курдук бүгүн биһиэхэ быһаарыыга түөрт боппуруос турар. Бастакыннан ырыа айааччы тус бырааба, иккиһинэн мелодистар ааттарын айар үлэлэрин наука ситимигэр үөрэтии, үсүһүнэн ырыа айааччылар үтүө ааттарын үйэтитии, төрдүһүнэн саха сигилигэр бигэргэтиллэ илик ырыа күнүн туһунан. Биир боппуруоһу ырытарга сүүрбэ мүнүүтэ бэриллэр. Кэпсэтии бүппүтүн кэнниттэн резолюция бырайыагын ылыныыга куоластааһын буолуоҕа. Барыгытын төгүрүк остуол боппуруостарыгар санааҕытын сайа этэн, көхтөөхтүк туттаргытыгар ыҥырабыт. Билигин төгүрүк остуолу саҕалыырбытын көҥүллээт. Бастатан туран тылы биэрэбит. Ырыа айааччылар ассоциациятын бастакы бэрэссэдээтэлигэр Алексей Кириллович Калининскайга ассоциация тэриллиитин уонна историятын туһунан сырдатарыгар. Кэллибиттэр. Үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү Zoom нөҥүө кыттыһар төгүрүк остуол кыттааччылара уонна бу манна музыка уонна фольклор музейыгар кэлэн төгүрүк остуол тула олорор биһиги бу ырыаҕа үлэлэһэр дьоннорбут уоннаттан мелодистар, ааттаах-суоллаах айар союз чилиэттэрэ 30 сыл анараа өттүгэр бу республикаҕа ырыа айааччылар бастакы общественнай холбоһуктара түмсүүлэрэ, ассоциациялара тэриллибитэ. Ону барытын сиһилии мин кэпсээбэппин, эһиги бары билэҕит. Үнүр телевизорга эмиэ ол туһунан этиллибитэ. Бу алтынньы 20 чыһылатыгар театр, опера, балет театрыгар ассоциация презентацията ыытыллыбыта. Ол аата бу аҕыйах хонугунан 30 сыла буолар. Дьэ бу ассоциация тоҕо тэриллибитэ? Ото бары билэбит тоҕуону сылга Сэбиэскэй Союз ыһыллыбыта. Тэрилтэлэр араас форманы булунан саҥалыы сайдар суолу тутуспуттара. Саха культуратыгар улахан хамсааһын саҕаламмыта. Саха омук улахан түмсүүтэ тэриллибитэ уонна араас саха үөрэҕэр, саха итэҕэлигэр, саха идэлээх дьонноругар хамсааһыннар буолуталаабыттар. Саха литератора диэн бу суруйааччылар эмиэ бэйэлэрэ ассоциация тэриммиттэрэ. Биһиги ол форматын ылынан бу эмиэ түмсүү тэринэммит республикаҕа хамсааһын саҕалаабыппыт. Бу ыарахан кэмҥэ бу тугу да иннэ-кэннэ биллибэт кэмҥэ бу сөптөөх суолу булбуппут диэн биһиги бу 30 сыл буолан баран билинэбит. Уонна онтукпутун бүгүн бу бэлитээри, кэпсэтээри уонна сарсыҥҥыбытын биһиги көрүнээри, хайдах биһиги сайдабыт, бу ырыабыт тула хайдах биһиги түмсэбит, норуоппутун хайдах ырыа тула түмэбит диэн сыаллаах соруктар. 1944 сыллаахха бу сэрии буола турдаҕына биһиги бастакы профессиональнай композиторбыт Марк Николаевич Жирков бу «Эдэр большевик» диэн хаһыакка саха музыкальнай культурата сайдар суолун тутуһан диэн бу бастакы улахан ыҥырыыта, соруга тахсыбыта. Онтон мин бу үс боппуруоска боппуруоһу ыйабын. Бастатан туран, норуоттан талааннаахтары булан уонна иитэн, квалификациялаах техническэй өттүнэн бэлэмнээх культурнай, национальнай кадрдары, ырыаһыттары, музыканнары, үҥкүүһүттэри үөскэтиэхтээхпит. Иккиһинэн, саха баай музыкальнай фольклорун үөрэтэн уонна оҥорон үрдүк художественнай музыкальнай-вокальнай репертуары үөскэтиэхтээхпит. Народнай ырыалары оҥорууга сэрэхтик сыһыаннаһан уонна харыстаан кини уопсай колоритын, спецификатын, форматын уонна ис хоһоонун кыратын да уларыппакка итиэннэ ону кытта сэргэ аан дойду музыкальнай культуратынан оҥоһуллубут көрдөрүүлээх средстволары туһаныахтаахпыт. Үсүһүнэн, Якутскай музыкальнай фольклорга үлэлээһиҥҥэ научнай чинчийэр киини сыантыры тэрийиэххэ. Ити үс туһаайыыга кини бу ыҥырыы таһаарда. Манныгынан биһиги үлэлиэхтээхпит. Ити сэрии кэмигэр бу улахан суолталаах уонна бу ыйааһыннаах вниманияҕа ылыллыбыт бу материал культура ситимигэр тахсыбыт. Онно партия обкома эмиэ сүрдээх бу хас даҕаны пууну ылыммыт. коллективтары тэрийиигэ, профессиональнай государственнай музыкальнай коллективы тэрийэрбит, театры тэрийэрбит, саха хорун бу ырыаһыттарын үөрэтэргэ, ону вокальнай отделениени тэрийэн үөрэтэбит. Бу суолталаах докумуон. Аны композитор Марк Николаевич бу оҕолорго туһаайан биир тиэзи иһиттэриэхпин баҕарабын. Оҕолоор, сүрүн соруккут үөрэҕи үчүгэйдик билии буолар. Ону таһынан ырыаны, муусуканы үөрэтиҥ, кинини кининэн дьарыктаныҥ. Оччоҕо хойут улааттаххытына барыны бары сатыыр, культурнай дьон буолуоххут. Муусука бу биһиги дьоллоох олохпут арахсыспат аргыһа буолар. Муусуканы сыаналыыр, таптыыр буолуҥ диэн. Бу күн бүгүн саамай наадалаах актуальнай тема буолар. Ол бу 41 сыллаахха бу бэлэм буол хаһыакка тахсыбыт. Онон биһиги ити сүдү музыкааммыт, композиторбыт бастакы Ньургун Боотур операны суруйан театрга туруора Москваннан улахан биһиги анаарыыны ылбыт. Биһи профессиональнай музыкальнай сайдыыбытын кэскилин тускулун оҥорбут киһибит буолтуга. Биһиги бүгүн эмиэ саха ырыата бу сайдар тускулугар диэн туһаайан түмсэн олоробут. Онно саамай тоһоҕолоон турар боппуруоспут ырыа күнэ республикаҕа баар буоларын туһугар. Дьэ бу ырыа норуоту сомоҕолуур күүһэ ыарахан кэмнэргэ кини биллэр. Бэҕэһээ телевизорга көстөн ааспыта. Бу Шостакович седьмой героическай симфонията Ленинградка бу сэрии ыар кэмигэр айыллыбыта. Ол туһунан киинэ буолаары турар бу телевидениеҕа. Ону көрүөхпүт. Ол аата кинилэр бу музыка, ырыа эмиэ сэриини Сэриигэ эмиэ доҕор, атас, сытыы, тыл, ыстыы курдук буолар диэн. Священная войнаттан норуоту туруорбутун бары билэбит. Дьэ бу 30 сыллааҕы тэриллибит ассоциация форматынан биһиги 30 сыл бу республикатыгар араас кэмнэргэ үлэлээн кэллибит. Сайдыылаах диибит. Ол гынан баран бу бүгүн биһиэхэ улахан аан дойду кытаанах кэмигэр, быһаарыылаах, киирсиилээх, харсыылаах кэмигэр олоробут. Ырыа туһунан Владимир Владимирович Путин этиитин эһиги үнүр телевизорга истибит буолуохтааххыт. Бу икки күн 12-ке 13-кэ передачалар барбыттара. Ырыа күнүн туһунан 2013 сыллаахха бастакы ыытыллыбыт ырыа күнүн бу триумфка буолбутунан передача барбыта. Уонна 16 сыллаахха тахсыбыт Ырыа күнэ уһугунна диэн передачаны көрдүк. Онно биһиги учуонай эйгэбит, биһиги бу салайар эргимтэбит, биһиги бу норуот талааннаахтарын санааларын түмэн республикаҕа ырыа күнэ наадатын тоһоҕолоон уонна оттон бу бүгүн биһиги ол чэрчитинэн ол хамсааһынынан бу түмсэн олоробут. Дьэ ырыаҕа араас кэмҥэ сытыы боппуруостар турбуттара. Бастаан турбута авторскай быраап. Ол авторскай бырааппыт бүгүн эмиэ хаамай бастакынан наадалаах баарылаахха турар боппуруоспут. Оһо уонна бу биһиги национальнай эйгэбитигэр, республикабытыгар Онно үлэлэһэр министиэристибэ сүрүн үлэһиттэрэ буолтар. Икки төгүл тэриллэ сылдьыбыттара. Александр Дужурович Данилов үлэлии сылдьыбыта. Онтон Георгий Григорий Бутуоха Дом народного творчества иһинэн эмиэ ону ылсан как индивидуальный тэрилтэ курдук. Уонна билигин эмиэ онон дьарыктаммаппын диир. Оччоҕо билигин ким дьарыктанарый онон ону биһиги излагаччыга кэлэрдии көрүнэн ити боппуруос. Вот. Ол диэтэххинэ бу ырыаннан ол биһи айааччылар эрэ буолбатах итинэн үлэлиир, ону туһанар, туттар тэрилтэлэр, бу СМИлэр, көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниялар элбэхпит туһанар дьоннор. Ону бу конференция тугунан кэпсэтиини ыытыахпыт. Аны туран биһиги ырыаҕа бу мэҥэ бэлиэлэри туруортаабыппыт. Бастатан туран 93 сыллаахха хата сыһыахтыыр сиригэр ырыа ыһыаҕын тэрийбиппит. Ньургуһун ыһыаҕын тэрийбиппит. Уонна ырыа ыһыаҕа диэн сэргэ туруорбуппут. Бу саха ырыатыгар биһиги сүгүрүйэн Уонна Ньургуһуннар диэн бастакы сибэккигэ аналлаах саха ньылыйбыттарын композитордарын ырыаларын хомуурунньугун Онтон кэлин бу ырыаҕа хайыһарга хайыһар диэн ырыабытыгар Намҥа эмиэ сквер памятник туруорбута. Сахам сирэ барахсан диэн ырыаҕа Кэбээйигэ туруоруллубута. Ол кэнниттэн туруоруллубут элбэх Ноев туга таас мэҥиэ мэҥэ бэлиэ турбута, Анастасия Варламоваҕа ананан Лэбийэ күөл күөлгэ турбута. Кэбээйигэ Сибэкки биһикки диэн сквер, духовнай сквер оҥоһуллан бу уон сыла буолла. Айыы уола ити биһиги бастакы талааннаах бу ырыа айааччы, ырыаһыт кини кэриэһигэр кинини үйэтитэн дойдутугар Хаҥаласка Улахан Ааҥҥа памятник сквер тутуллан киирдэ. Уонна оттон бу киниэхэ аналлаах музей, дом музей аһылынна уотурдаата. Ону этиэхтэрэ сүнньүнэн. Онтон сайдыы бэрээдэгинэн ырыа айааччылар, ырыаһыттар бу диискэлэрэ, аудио диискэлэрэ, клиптэрэ утуу-субутаахта тураллар, араас хабааннаах конкурстар ыытылла тураллар, араас масштабтаах. Бу билигин аҕыйах хонуктаата биһиги талааннаах ассоциацияны сүрүн көрүлтэспит киһибит Виталий Тимофеевич Андросов аатыгар аан дойдутааҕы конкурс биллэрилиннэ. Араас категория саастаах оҕолорго улахан дьоҥҥо. Уоннаттан итинник курдук бу музей музыка фольклора эмиэ 30 сыла бу бэлиэтинээри турар тэриллибитэ. Онно мелодистар заллара 94 сыллаахха бастаан тэриллибитэ. Ону эмиэ сырдатыаҕа Мария Ильинична бу музей директора. Саҥа ананыллыбыт дириэктэр урут Аида Петровна Решетникова бу тэрийэн үлэлээн кэлбит музейыгар олоробут. Бу ыытаары. Оннуттан бу мелодистар хаамар бу манна эмиэ түмсэр, быыстапкабытын тэрийэн ыытар. Бэйэбит көрсүһүүлэрбитин, юбилейдарбытын бэлиэтээн ааһар ырыалары презентациялыыр бу кииммит, центрбыт буола турар. Итинэн Даша кэпсэтии саҕаланан барыа диибин, онно кэпсэтиигэ кыттыһан иһээри. Билигин тыл бэриллэр Саха Республикатын народнай артыыһыгар, Саха сирин ырыа айааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлигэр Алексей Васильевич Егоровка. Эҕэрдэ буолуохтун, ырыа куттаах доҕотторбут, биир идэлээхтэрбит, ырыа диэмэ муннукка таабыт күндү бар дьоммут. Уопсайынан оттон бу үрдүк тылларынан кэпсэтии эһиэхэ ырыа туохха наадатын, хайдах буолуохтааҕын эһиэхэ өйдөтө сатыыр наадата суох дии саныыбын. Эһиги ону эккитинэн-хааҥҥытынан барытын билэ сылдьар дьонноргут, бары коллективтары кытта үлэлиигит. Онон итини эһиэхэ итэҕэтэ сатыыр мин санаабар олох практическай үлэнэн кэпсэтиэхпитин наада бүгүн туох оҥоһулунна, туох оҥоһуллуохтааҕый диэн майгыга. Онон оттон бу ассоциация, мелодистар ассоциациялара 2000 сылга айымньылаахтык үлэлээн кэлбитин биһиги сөп буола-буола санаан ахтан наадалаах улааттан оҥорсон үлэлээбит дьону кутан махталбыт муҥура Ол эрэн оттон группаларга бу ассоциация баар дуо диэн буккуллуу баар. Сорох дьонуттан туохха союзка суох мелодистар эмиэ группаларга бааллар. Онон оттон эһиэхэ быһааран этиэххэ наада. 2000 сылтан биһиги союз буолан үлэлии-хамсыы олоробут. Союзка суох мелодистарга анаан этэбин. Онон оттон Союзка киирии диэн бэйэтэ эмиэ бочуоттаах. Союзка киирии бу дьон-норуот билиниитин ылбыт дьоннорго, үлэлиир-хамсыыр дьоннорго олус наадалаах. Онон оттон ассоциациябытын биһиги бу 20 сыл, 30 сыл буола-буола бэлиэтээн ассоциациятын Союзка хайдах буолбуппутун ахтан, ырыа историятын киһи хаһан даҕаны умнуохтаах, ону үлэлээбит дьоннорго киһи куруук махтана, сүгүрүйэ сылдьыахтаах. Чэ, онтон биһиги туох диэн, бүгүҥҥү мустубут сүрүн сыала диэн ырыа күнүн резолюция оҥорон Ил Дархан ыйааҕынан бигэргэниитин докумуонун аналлаах инстанцияларга тириэрдии диэн. Онтон бу хамсааһын хаста да баран турар гынан баран тоҕо эрэ Ил Дарханнар ити кыайан баттаммакка турар турар, онон узаконить буолбакка турар. Онон ити бары өйдүүбүт уонна өссө төгүл ити хамсаныы туох эмит туһаны көдьүүһү биэрдэр диэн баҕа санаалаах. Ырыа күнүн аан бастаан оттон аҕала бу баар буолуохтаах кэм туруорсубут тускул бөлөх ассоциация салайааччыта Алексей Калининскай уонна сыралаах үлэтэ, ону тэҥэ общественность элбэх хайысхалаах туохтар түмсүүлэрэ бу дьыалаҕа бары туруммуттарыттан бары бэркэ билэбит. Так, ити ырыа күнүн туһунан. Аны туран, билигин бүгүн көрсүүбүт биэнэ туох диэн буоллаҕа дии. Ырыаны үйэтитии научнай хабанна туох үлэлэри оҥоһуллубуттары оҥоһулла туруохтарай диэн майгыга онон оттон билигин Саха сиригэр улахан энциклопедия тахсаары турар. Онно биһиги государственнай наҕараадалаах улахан ааттаах-суоллаах ырыаһааччылар онно киириэхтээхтэр диэн условияларын быһыытынан ону улуус биһиги Союз аатыттан бу документы түһэрээри гыммыппытын туох ханнык да тэрилтэтэ суох уонна туох дьоннорго анаан-минээн ыыппыппыт испиэһигин барытын. Ол эрэн улууска тэрилтэлээх дьоннор, улууска үлэлиир-хамсыыр дьоннор бу манна энциклопедияҕа киириигитин эмиэ бэйэҕит көрөн-истэн улуускут салайааччыларын кытта, культура управлениетын кытта, тэрилтэҕитин кытта үлэлэһиэххитин наада. Баҕар ким эмит алҕаска киирбэккэ хаалан, үйэтийии майгытыгар киирэр улахан докумуоҥҥа суох буоллаҕына бу кырдьык хомолтолоох буолуоҕунан ити хайысхаҕа үлэлэһиэххитин наада диибин. Чэ, уонна ити граннар тустарына бүгүн этэн аһарыахпын наада. Биллэн турар, биһиги общественнай тэрилтэбит, бюджетнай тэрилтэ буолбатахпыт. Улууска үлэлиир-хамсыыр биһиги ырыайааччыларбыт эмиэ общественнай түмсүү быһыытынан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онон ити Алексей Кириллович этэн аһарбытын курдук, Ырыа сквердара, ырыаҕа аналлаах өйдөбүнньүк бэлиэлэр билигин грант быһыытынан бараллара олус тоҕоостоох. Өссө ити хайысхаҕа кэҥээн иһэр үбүлээһин. Онон Россия даҕаны граннарыгар, республика да граннарыгар киирэргэ бу ордук олус табыгастаах хайысха. Онон биһиги урут этэн турабыт, холобура, хас биирдии улуус бэйэтэ ырыаҕа дьоно-сэргэтэ сүгүрүйэр бу улуус ии дьон иитин иитинэн бу ааттаах суолларга айбыт дьоннорбут ырыаларынан улууһу билэллэр. Намнар холобура түүлэй түүнү сырдатан диэн Майалар Майа Сайына Таатталар Таатта ити курдук дьэ ырыаларга үөр оҥоруутун били хаҕалааһын диэн кэпсэтии хаста да баран турар, ол гынан баран итини өссө төгүл биһи тоҕолоон грант майгытынан үлэлиэх үлэлиэххэйиҥ диэн эһиги ыҥырабыт. Чэ, уонна бу туох Алампа бириэмийэтин туттарыы быйыл буолуоҕа эмиэ иккистээн былырын биһиэхэ Василий Степанович Бармяков үрдүк сыралаах үлэтин сыаналаан комиссия аһаран бу ырыа бастакы Алампа бириэмийэтин лауреата буолан турар. Так, быйыл буоллаҕына биһиги сүбэлэһэн бараммыт Владимир Индигирскэй Алампа бириэмийэтигэр түһэрдибит. Кини оттон аҥардас ырыа айааччы буолбакка, оҕолору ырыаҕа уһуйааччы, научнай хабааннаах элбэх үлэлэри, журналистскай үлэлэри, араас биэриилэри, осенан сүрдээх научнай хабааннаах эпоха и музыка диэн эмиэ улахан үлэни оҥороллор, кандидатскай үлэни оҥоро Онон чэ, кини уҕараабат бу классика да эстрада да хайысхатыгар үлэлии үлэлэри барытын сыаналаан бу бириэмийэҕэ олох сөп түбэһэр диэн онтон кинини анньан турабыт. Онон этэҥҥэ аастар диэн баҕалаахпыт. Чэ, аны туран туох диэн биэриилэри оҥоруу, передачалары оҥоруу үйэтитиэхтэн биир итини биһи тохтоппоппут. Ол курдук бу кэмнэр усталарыгар оттон сүүрбэччэ ырыа айааччылар улахан киинэлэр оҥоһуллан былырыын юбилейбит иннинэ 2 ыйы быһа НВК ханаалыгар бэриллэн тураллар. Уонна оттон сапожник без сапог диэн курдук Степан Васильевпыт туһунан киһилии сиһилии киинэ олох оҥоһулла илик. Ону быйыл Эллэй Иванов итинэни саҕалаан бу күннэргэ бүтэн Степан Васильев айар үлэтин туһунан киинэ оҥоһуллуохтаах. Онон ол киһи итини син бир олоххо киллэрэн дьоҥҥо-сэргэҕэ Степан Васильев айымньылаах үлэтин үйэтитэр туһугар диэн. Уонна бу былырыын булбут хамсааһыммыт салгыы баран иһиэн наада. Ол курдук Тэтим радиоҕа улуустартан оҥоһуллубут ырыа айааччыларга, айар коллективтарга туһуламмыт биэриилэри биэрии өссө барыаҕа. Билиҥҥи туругунан 14 биэрии радиоҕа бэриллэн турар, сорохторо тахса иликтэр. Онон оттон ордук бу Нам улууһа Уус Алдан, Таатта, Бүлүү, Горнай ити курдук бу ырыа түмсүүлэрэ бэйэлэрин биэриилэрин сүрдээх көхтөөхтүк биэрэннэр Уйбаан Тараһаабытыгар биһиги итиннэ хайысхалаахтык үлэлээммит ити үчүгэй байга олоххо киирэн уонна общественнай биһиэхэ эмиэ культураҕа үлэлээбит музыка таабыт дьоннорбут кыттыһаннар Святослав Григорьев Святослав Павлович бэйэтэ аҥардас үс биэриини оҥордо. Онон дьэ ити туох хайысха алҕанан баран иһэригэр баҕалаахпыт. Онон туох диэн итин оттон туох буолбат итинтикэн иһин биир ити барыта үйэҕэ хаалар уонна суруллубут суоруллубат диэбиккэ дылы үйэлэргэ итинтикэн хаһан баҕарар кэлэр көлүөлэр көрө сылдьалларыгар олус наадалаах. Уоннаттан эйгэ өттүгэр, суобар өттүгэр, ситим эйгэтин өттүгэр холобура биһиги Инстаграмҥа туохпут страницабыт, анал страницабыт суох буолан мин бэйэм страницалар мелодистары, ырыа айааччылары сөп-сөп. таһааран билиһиннэрэ турабын. Онно киирэн дьон-сэргэ көрөр, сыаналыыр. Чэ, уоннаттан билигин YouTube каналга ханнык баҕарар биэрии уонна концерт үйэтитиллэн иһэр. Ол курдук бу буолбут передачаларбыт юбилейга аналлаах бары бииргэ диэн улахан концерты НБК каналга буолбут биэриилэр ити барыта YouTube каналга киирэн сүрдээх үчүгэйдик эмиэ бу дьон-сэргэ билсэригэр туһаныахтара. Онон аны туран автордарын наҕараадалааһын туһунан этиэм этэ. Былырыын юбилейбитин эһэбэттэн элбэх дьоннорбутун араас наҕараадаларга түһэрэн биһиги ытык эбээһинэспит сойуус онно биһиги үлэлэһэбит. Ол эрэн туох диэн баар, итиннэ ыйытыктар кэлиэхтэрэ. Билигин наградной комиссия иһинэн элбэх уларыйыылар киирэн тураллар. Ол курдук заслуженный артист, народный артист диэн званиелары, артист диэн самолыктаах званиелары конкретно концертнай организацияларга үлэлиир идэтийбит артистарга биэрэр туһунан ыйаах. Уонна тугу биһиги ханна даҕаны үлэлээбэт, ханнык да тэрилтэҕэ була прикрепленная суох Туймаада хочотугар Дьокуускайга олорор ырыайааччыларга биһиги араас туох ити поощрение өттүн правительство Ил Дархаҥҥа түһэрэбит. Сылтан сыл онтубут ситимниир бара турар. Былырыын Бүөккэ Бөтүрүөпкэ үчүгэй баайдык заслуженнай оттон туттарбыппыт. Онон дьон-сэргэ үөрүүтэ сүрдээх улахан этэ. Уонна оттон үйэлээх ырыалар диэн бу түөскэ кэтэр нагрудной знагы оҥороммут биһиги ити биир эмиэ үчүгэйкээн тугу олохтоотубут дии саныыбын. Онон үйэлээх ырыалар диэн знактаах киһини дьон-сэргэ көрдө даҕаны бу кырдьык уостан түспэт, өйтөн сүппэт ырыалары суруйбут ааптар иһитэр диэн дьон-сэргэ ытыктыы сүгүрүйэ киэн тутта көрөрүгэр олус наадалаах диэн. Онон оттон итиннэ биһиги сылтан сыл ити үйэлээх ырыалар бэлиэни туттарыыны салҕаан иһиэхпит. Онон итини оттон син биир биһиги долгуйа кэтэһэллэр. Бу дьон норуот билиниитэ буоллаҕа дии. Аны туран туох өттүгэр юбилейдар, биһиги юбилейдарбыт наһаа элбэхтэ буолаллар. Оттон бары публичнай дьоннор сылга уончалыы сүүрбэччэлии аахсар юбилейдиир ол гынан барыларыгар болҕомто уурар хороҕор сыаллыбат курдук. Онон төһө кыахпыт баарынан биһиги Степан Васильевтыын ону-маны дьайа кыһалла сатыыбыт. Чэ, туох туох туһунан барабыт яна. Так, Союзка ылыы диэн. Союзка билигин биһиги 130-тан тахса член буолбуппат да, Степан Иванович. Ага. Ону буоллаҕына юбилейынан сибээстэрдиин элбэх автордары ыллыбыт. Уонна били туохпут балаһыанньабыт оттон биир албаҥнаабат. Ол курдук Союзка киирэр киһи аҥардас төһө элбэх ырыаны уйбутунан диэн буолбатах. Ырыатылара дьоҥҥо-сэргэҕэ төһө дьайыылааҕый, ырыа-тойук хайдыытыгар туох кылааты киллэрбит ырыаный, ону таһынан публикаҕа публично билиниллибит, бэйэлэрэ коллективтаах, обществоҕа айар туох суолталаах, дьайар күүстээх дьоннор буолуохтаахтар диэн. Бүгүн үчүгэй Уйбаан оннук кэлин олорор чарда, юбилейдары сылдьар, эмиэ бэйэтэ бу оҕолорун, улахан дьон ансаамбылларын кытта үчүгэй үлэлиир билэбит. Онон оттон бүгүн юбилейдары турарынан эҕэрдэлээн таһынан билиэхтээх. Так, манна кылгатын дии олороллор, онон оттон билигин халты ыйытыы быһыытынан кэпсэтиэхпит. Төгүрүк остуол кыттааччыларын билигин барыгытын баһаалыста экран диэки көрөргүтүгэр ыҥырабын. Билигин биһиэхэ Zoom нөҥүө Ульяна Алексеевна Винокурова социологическай уонна психологическай наука доктора, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун профессора кыратык тула диэҕэ. Дорооболоруҥ, ытыктабыллаах ырыа айааччылар уонна ону көҕүлээччилэр, тэрийээччилэр. Бу бүгүҥҥү юбилейдаах датаннан 30 сылынан бу барыгытын истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Маны таһынан өссө биһиги ырыа концепциятын айбыппыт ровно 10 сылын туолла. Ол бөлөххө билигин суох ааттара үйэтитиллэ сылдьар Ксенофон Уткин, Юрий Платонов бааллар этэ. Уонна билигин үлэлии сылдьар бу биһиги истиҥ табаарыстарбыт уонна коллегаларбыт бааллар. Бүгүн мин эһиэхэ кылгастык этиэхпин баҕарабын. Ульяна Алексеевна, пожалуйста, микрофонмутун холбуубут да иһиллибэххит. Холбообутум дии. Холбонон турар ээ. Холбонон турар. Сөп эһиги. Сөбү гынан этиэхпин баҕарабын кылгастык коллаборация диэн өйдөбүлү. Иһиллэр да? Аха, иһиллэр сөп, үчүгэй. Коллаборация диэн өйдөбүлү. Ол эбэтэр холбоһуктар, бииргэ үлэлээһин холбоһуктара. Бу бүгүн бу музыка уонна фольклор музейын кытары холбоһуктаах тэрилтэ буолан турар. Бу күүһэ эбии буолар. Ол иһин биһиги сөбү коллаборация хайысхатынан холобура биһиги бу Арктическай институппутун кытары күүскүлэлэһиэххэ наада диэн ыҥырабыт. Биһи билигин мин кэпсэтэ сырыттым, биһиги проректорбыт наукаҕа уонна искусствоведение кафедратын сэбиэдиссэйэ Вера Семеновна Никифорова кэтэһэн олорор. Биһиги ВКР, магистратура, аспирантура темаларынан саха мелодистарын уонна музыкальнай культуратын туһунан анал научнай чинчиилэри арыйарга уонна ону гитарга бэлэммит. Биһиги аспирантурабытын өтөрдөөҕүтэ Владимир Индигирскэй саха эстрадатын чинчийэн бүтэрбитэ уонна Саньяхова Степанов туһунан, Давлетова, Герасимов туһунан эмиэ чинчийиилэри ыытан түмүктээн тураллар. Ити курдук коллаборация хайысхатынан биһиги музыка прикладного искусства диэн хайысхаҕа бакалаврдары бэлэмниирбитигэр эһиги эмиэ бэйэҕит хайысхаҕытынан күүс көмө уонна бэйэҕит туһалаах темаларынан заказ түһэриэтигит. Аны туран буоллаҕына, бу бүгүҥҥү резолюция проегын көрдөхпүнэ итиннэ биири эбэр наадалаах буолуо дии саныыбын. Ол эбэтэр кэлэр сылга биһиги республикабыт 100 сааһын туолуутугар саха мелодистара бу коллаборацияҕа киирэр тэрилтэлэр туох этиилээхтэрий, тугу оҥорорго туруналларый диэн. Онон мин ити резолюцияны бу барытын пууннарын барытын өйөөн тураммын оннук эбии этиини киллэриэххэ наада диибин. Ол эбэтэр икки эбии этии. Бастакытынан бу 100 сыллаах үбүлүөйдээх улахан мероприятиеларга дьоһуннаахтык кыттыһыы иккиһинэн буоллаҕына биһиги АГИКИбитин кытары көхтөөхтүк бииргэ үлэлээһин хайаан даҕаны кэскиллээх буолуо этэ диэн. Уонна биһиги бу туох концепциятын ырыабыт концепцията ол кэмнэргэ соччо-бачча тахсыбатаҕа традиционнайынан буолбакка классическое искусствоны оҥоро сатаабыттара ол гынан баран биһиги төрүт культурабыт уонна ону ырыабыт уонна ону айааччылар уонна тарҕатааччылар толорооччулар дьиҥнээх төрүт сахалыы өттүн тутуһа сатыыллар. Уонна биһиги онтубут эрэ буолар. Өскөтүн биһиги өссө күүскэттэхпитинэ, билигин саха ырыата диэн колониальнай араас өрүттээх сабыдыаллары утарсар биир сүрүн күүс буолар. Ол да иһин кинини ырыа күнүн аныыртан улаханнык тардыналлар. Ол гынан баран биһиги ис кыахпытыттан уонна бу кэлээри турар 100 сыллаах бэйэни билинэр, салайынар таһыммытыгар тахсар олорон, биһиги хайаан даҕаны бу ырыа күнүн турарсарбыт өссө күүһүрэниэх тустаах. Бу ырыаны сомоҕо, норуоту сомоҕолуур, норуоту кэскиллиир уонна өссө билиҥҥи курдук уустук ыһыллан олорор, бүгүн олорор кэммитигэр улахан дьайар кэрэ күүһэ буолар. Онон бука барыгытыгар күүстээх айар дьоҕургут сайдан иһэригэр уонна ити коллаборация ньымаларынан бука бары сиэттиһэн, куолаан, көмөлөсүһэн үлэлээн иһэргитигэр бука ис санаабыттан баҕарарбын тиэрдэбин. Махтал. Атын Думанан холбоммут көрөөччүлэрбитигэр хайаан даҕаны биһиги эһиги бу эдэр тыллаах буоллаххытынан бу туох баар боппуруостарбыт ырытыыта бүппүтүн кэнниттэн хайаан даҕаны эһигини истиэхпит диэн эрэннэрэбин. Уонна бастакы быһаарыыга турбут ыйытыыны ырытарга көһүөҕүҥ. Ол курдук биһиэхэ бастакы боппуруоспут ырыа айааччы тус бырааба. Манна кини бүтэ эдэр тыллаах буолаҕынан хаппыт суох этэн иһэрбитигэр ыҥырабын. Миэстэҕититтэн турар, биһиэхэ манна бу микрофоммут тиийдэ. Так, ытыктабыллаах доҕотторум, авторскай быраап туһунан. Ити боппуруоһу биһиги ааспыкка эмиэ үчүгэй дьүүллэспиппит. Ол иннинэ эмиэ дьүүллэспиппит. Уонна бу боппуруостан бары дьүүлбүт буолуо. Только бүгүн төгүрүк остуолтугар эмиэ бу киирэн турар. Ол гынан баран өссө төгүл өйдөөбөтөх дьоннорго быһааран этэрбитин көҥүллээн авторскай быраап диэн бу автор бэйэтин бырааба. Ону биһиги союз буоллаҕына кини авторскай быраабын көҥүллүүр докумуону оҥорбоппут. Манна айымньыларыгар айымньыларын Хабаровскайга баар филиалга ыытан онно регистрация ааһыахтаах. Өскөтүн ол регистрация ааспыт айымньы ханнык эрэ ким эрэ үтүктэн плагиатскай майгынынан ылан публично ханна эрэ толорбут эбэтэр ханнык спектакльдэргэ, концертэргэ туттуллуу буоллаҕына, кини итини суут нөҥүө быһаарса быраапта. Онно биһиги союз онно бу автор ырыата буоларын биллэрдэр экспертнэй комиссия быһыытынан биһиэхэ күүс көмө буолуохпутун сөп. Онон буоллаҕына туох авторскай быраап туга эмиэ общественный тэрилтэ Россия иһинэн баар. Онон дьэ күндү дьоннорбут туохтаан бэйэҕит айымньыларгытын регистрациялаах, кэлин ол туохтаргыт айымньыларгыт ханнык регистрацияларга дуу, улахан туһулуннахтарына эбэтэр Россия масштабтаах улахан мероприятиеларга туттулуннахтарына, эһиги онтон холорук бэйэҕит гонорар ылар бырааппытын игин барытын ол товарищка мүгөтэн туруорсан. Манна олар билигин анаан-минээн онон дьарыктанар агентство буолуо. Кэги курдук. Үтүө күннэр, бүгүҥҥү түмсүү кыттыылаахтара. Ааспыт таһырыа уонна билигин да курдук тэрилтэлэр уонна биирдиилээн дьон баҕа өттүнэн футбол куран дьарыктанан ырыттылар гынан баран кыаллыбата. Тоҕо диэтэххинэ государственнай өйөбүлэ суох. Биирдиилээн тэрилтэ уонна биирдиилээн киһи кыайбат үлэтэ дии саныыбын. Онон Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын министиэристибэтигэр анал отдел баар. Ол отдел нөҥүө автордар даҕаны уонна союзтар да тахханнар министиэристибэ өйөөһүннээх биллиилээх автордар холобур онно дьэ сыыйахтара буолла. Бу киһини биһиги авторскай быраабы министиэристибэ өйүүр Хабаровскайга регистрациялар наада диэн бэрэбиэркэлээн ырытан биирдиилээх мелодистарынан ырыттаран, сойууһунан ыыттаран, министерство нөҥүө бардаҕына, хаһан да уларыйбакка уонна тохтообокко бара турар процесс буолуо дии саныыбын. Потом на концепцияға бар быраапты. Авторский брат баар буолуон Буквально бір күн бастакы улахан мөкө таҕыста. Николай Прокопьев биир кыыс Ачаан үчүгэй бардыбыт кыыс. Ол анан онон баран кыратык уларытан ылла. Онон сөбүлээбэт да дьонор бааллар. Оннуттан Дигэн оннук авторскай ырыаны уже суруллубут ырыаны уларытар мин санаабар сыыһа диэн. Ону бу художественный совет диэн тэрийиэхтээх миэхэ. Эппи. Манна Министерство культуры хайа даҕаны тугу гынан наада руководствоны. Так, аны туран бүгүҥҥү мунньах уураахтарын көрдөххө, концепцияны көрдөххө, тугу оҥоруохха диэн боппуруос барыта бу Министерство культуры уонна Министерство образования ыйан аанньатар. Ол ол гынан ол дьоннор президент гынна Ол бааллара буоллар эбитэ. Ол барыта үөрэхтээх боппуруос. Үөрэхтээх боппуруос сугуба Министерство образования буолар. Ол дьоннор баар буолуохтара. Өссө ким даҕаны тыл этиэн баҕарбаттар бу ыйытыынан. Бары эппит буоллахтарынан биһиги билигин иккис быһаарыыга турбут боппуруоспутугар киирэбит. Ол курдук мелодистар ааттарын, айар үлэлэрин наука ситимигэр үөрэтии. Манна биһиэхэ Чаяна Ивановна Максимова, Чаяна Ивановна Скрыбыкина, Музыковед Саха Республикатын композитордарын союһун эппиэттиир секретарэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, презентация бэлэмнээбит Пожалуйста, экраҥҥа көрүҥ. Бу билигин бу туохха бастаан аккаастаабытым эмиэ. Это понятно, что это проблема, проблема практически не изученная. И надо, например, диссертация научной работы крупной, чтобы, значит, получили, например, звание кандидата искусствоведения или бог приняли. Ну вот я до этого посмотрела, например, Марк Николаевич Копылера, И первая диссертация об этом появилась только в 1989 году, через 42 года. Угу. Вторая диссертация о якутских операх вышла только в 2018 году, то есть это сколько, через 70 лет после постановки, да? Вот вашему союзу 30 лет. А на самом деле, то, это вот это гораздо длиннее, крупнее история, например, чем даже творчество якутских композиторов, например. Да? Поэтому я думаю, что уже на значит, что назрело время действительно уже заняться серьезным научным изучением творчества якутских мелодистов. Об этом, кстати, мне говорили мои старшие коллеги, которых, ну, к сожалению, сейчас нет рядом с нами. Останкин Галина Григорьевна, Алексеева, Ола Случайно, да, Катерина написано. Ханада, например, я когда не көрсө, во всяком случае, он не отказывает. Конечно, вот, ну, так случилось, что я занимаюсь композиторами, гармонией, музыки композиторов. Ну, он такой, да. И потом и Надежда Николаевна Николаева, которая в 1979 году написала диссертацию об опере Шевкова, и почему-то она вот говорила даже не мелодисты, а вот сахарок, вот это, значит, роковая. Вот они, что они достигли, что, например, якутские рокеры, якутская рок-музыка, она достигает иногда таких высот, которых может даже сказать, еще не достигли даже. Например, да, потому что, ну, понятно, там романтизм, трагизм, и плохо знаете. И вот она вот почему-то говорила именно вот обратить внимание на якутскую рок-музыку. Ну, вот разные были вот подходы, ну, они сами занимались конкретно Надежда Николаевна композиторами, Галина Григорьевна у нее болгары были. Ну, вот этот до Григоряна не конечно, надо не Так. Ну, давайте дальше смотрим. Ну, вот я ради интереса, значит, все-таки решила как бы, да, как человек науки, понять, так сказать, посмотреть, что же такое мелодист. Да, значит, определить, вот два понятия, да, значит, ну, это, во-первых, ну, говорят же, да, композитор мелодист. Например, Моцарт. Моцарт явно мелодист, да, вот она тема, то есть как бы композитор, который владеет умением писать красивые мелодии. Это понятно, да? Ну и второе, это уже будет ближе к нам, Луна это, да, народный певец или музыкант-инструменталист, сочиняющий песенные инструментальные мелодии. Вот. Вот она интересно, видите, да, это вот как бы вот, данные из интернета. Пишут, что, видите, большую роль мелодисты играют в республиках Средней Азии и Казахстане. А вот. То есть получается, вот именно авторы мелодий, да, вот они большое распространение получают именно в странах Азии. И мы тоже туда как бы присоединяемся. И вот, вот почему я эту вот как бы ссылку оставила Средней Азии Казахстан. Получается, что их на самом деле очень большой уже материал. Материал, который по всей земле практически, да, где вот мелодисты, творцы, которые пишут песни, они есть не только в нашей республике. И действительно вот нужно этим уже серьезно научно заниматься. Вот, да? И вот вы, наверное, согласитесь, тут написано, да, что при создании напевов обычно используют традиционные мелодические обороты народной музыки, конечно, не Вот, значит, вот, значит, обрабатываются композиторами, это понятно. И вот, например, иногда мелодисты выступают в качестве авторов, композиторов, создания опер, музыкальных драм, и плохо. В первую очередь темы, да, темы вот этой оперы. Марк Николаевич, значит, написал Маслова, Узбекова, дал тему. Клавир написал Генрих Ильич Гинки, а партитуру симфоническую написал московский композитор Владимир Соколов. Ну, фамилия даже которого не упоминается. Вот. Но факт, что темы, мелодии оперы, да, Марк Николаевич Жирков в этом плане, он, конечно, классик. Так. Потом посмотрела понятие песенник. Вот, кстати, интересно, автор песенника, он как выходит только песенник. Значит, тут вот как бы три понятия, да, и киһи автор, в основном поэт песенник автор. Автор песенник не тоже автор, вот, ну или просто сборник песен. Ну вот, как бы с этими понятиями тоже нужно, конечно, разбираться. Вот тут вот, значит, я посмотрела, вот, спасибо, вот, вчера, значит, отправили не только какую как бы, информацию, да, что создан, потом ассоциация была, потом в 2011 году 2011 Потом вот это я из интернета тоже нашла статью 2016 года. Я вот не помню автора. Там, короче, вот так вот было написано. И так написано, что вы заслуженные. Сейчас уже народные. 2000, а там в 2011 было написано. Поэтому я вот так с датами у меня тоже как-то не сошло. Ну, вот так вот написано. Поэтому нужно, вот видите, вот нужно уже это все проверять и делать информацию более валидной. Ну, труд уже как бы было понятно. Да? Да. Ну и вот, соответственно, уже перейдем к постановке проблемы. Да? Значит, ну, любая научная работа, она состоит ну, из определенных как бы разделов. Да? Поставлено слово на актуальные исследования тоже тянут, да? Понятно, что уже назрело. Например, даже в Союзе уже 30 лет актуально, понятно. Так, дальше. Степень изученности проблематики исследований. Вот когда меня вот сегодня тоже пригласили, значит, как бы выступить, я оказывалась, говорю, ну, у меня нет материалов там, потому что я только с композиторами. Но на самом деле я просмотрела, материалы есть. Сейчас вот я литературу вам покажу, и есть интересные исследования. Вот. То есть, но как бы отдельно именно как бы работы по мелодистам, собственно, да, такой как бы обсуждающий, научный такой, еще пока нет, конечно. Вот. Но, значит, степень изученности все равно определенная есть. Так. Объект исследования, например, музыка, да, предмет изучения творчества мелодистов, цель исследования. Тут, тут, тут уже в зависимости. Вот тут вот я что хотела сказать, да, значит, итак. Вот относительно вообще, так сказать, научного исследования. Исследование кто делает? Кем располагает, да? Поэтому первым делом нужен человек, который бы этим делом занимался. У нас катастрофически не хватает теоретиков, музыковедов в нашей республике. Я вот посчитала, как одно время считала, у нас кандидатов человек 7, наверное. 2 доктора, это Женькин и Ларионова, 35. Из этих 7 кандидатов у нас в строю где-то, ну, сейчас человек 3-4, наверное. Потому что некоторые уехали, там, это, да. Вот, поэтому нас мало вообще, да, так сказать. Вот, поэтому нужны люди. Вот сейчас, вот, например, вот, Якутский музыкальный колледж ну, уже 30 лет. И у нас там не хватает студентов-теоретиков. Оттуда начинается, понимаете, да? Вот отправляйте своих людей, свои ассоциации. Явно есть люди с музыкальным образованием, да? Значит, явно есть люди, которые там закончили, например, даже музыкальное отделение педагогического колледжа, музыкальную школу просто, да? Отправляйте в училища, пусть они заканчивают теоретическое отделение, пусть даже там, фронтом, всяко-разно, да? Готовьте своего исследователя. Я думаю, что это можно сделать. И, ну, думаю, наверное, даже и люди с высшим образованием. Вот я, например, сейчас с удовольствием услышала, что Владимир Индигирский, например, пишет работу, да, это очень интересно. Вот, наверное, там многое войдет, как раз, да, по правильной деятельности. А так вот явно есть люди с высшим образованием, да, литература есть на гостях. Вот даже если вспомнить, наверное, все знаете Ларису Васильеву, да, у нее вот как раз в 2016 году писали, что у нее 427 сборников песен, это 5 лет назад было, и уже речь Да, вот Лариса Васильева, например, да, взять вот эти сборники, да, уже вещи, это уже огромный материал. Для исследователя нужны ноты. Ноты есть. Теперь нужен просто исследователь. Поэтому отправляйте, будем учить. Так. Значит, цель, задачи, это все, конечно, исследователи ставят. Методологические основания НИПТР. Научная новизна, конечно, будет полотная новизна. Вот, кстати, вот диссертацию можно написать только по творчеству и пути, а докторскую уже можно действительно А значит, понятие мелодист вообще, так сказать, в музыкальном мире, да, как мы видим, не только Хапаларга, везде по всему миру это есть. Ну, вот я насколько знаю, вот я вот как-то не сталкиваюсь. Может быть, как-то я и сама не смотрела. А, действительно, надо посмотреть на работы казахов, да, тех же вот, узбеков, там, может, у них там что-то есть. Они своих, наверное, может, исследовали. Хотя вот, ну, в этом тоже надо копаться. Но я думаю, что даже докторскую вот на тему, значит, мелодиста, да, как творчество мелодиста, Андрей да, да? Это Вера Бастакин, да? Все есть, да? Ага, вот. Так что, значит, здесь вот, значит, новизна по-любому будет. Практическая значимость понятна, обрабатывается. То есть это вот как бы, вот этот вот файл я оставила здесь, как бы, если кому надо, возьмите, да? Так. Вот пошла методологическая база. Ну вот я тут вот собрала как бы самые такие известные работы о якутской песне. Да? Понятно, что это, конечно, Эдуард Ефимович Алексеев, которого совсем недавно стало. Да. Надо отметить, что его сборник, который вышел в СПБУ, вошел вот сейчас, вот, стал одним из лучших сборников России российского конкурса, и его последняя книга стала лауреатом всероссийского конкурса. Конечно, значит, Эдуард Ефимович, да, еще, видите, да, какой год, 67-й, видно, это все это время уже на самом деле. Алексеев, и все вот Алексеев, Антон Алексеева, вот, диссертация, вот она сейчас пол, да, то есть все равно есть тут, все равно, вот, например, Хахалан был обязательно на вторых пар, обязательно везде, как пара, обязательно их исполнители, мелодисты, все равно везде это есть на самом деле. Вот видите, куча, оказывается. Там все равно, если верится, все равно там где-нибудь мелодист есть, он с ними постоянно работал, да? Где и Захар Степанов всегда есть мелодист. То есть вот всегда вот есть. Есть тут какая-то литература, она важна. Все это вы знаете, наверное, Кривошапка, да? Вот Ларионова Анна Семеновна, наш доктор. Вот как раз Галереновы, и все там полагаю, вот, у якутских мелодистов Галерен был, знаете, да? Вот, и вот здесь разбирается Галереновы, это все это есть. Так, вот Никифора Вера Семеновна, которую сегодня, значит, говорили, да, о, и это. Вот все, так сказать, как бы книги, я вот так посмотрела, есть, он в конце Шейкин, да, музыкальная культура, Никулин, хоровая культура. Баратыга все равно, ну, Сахар это все равно уже знает, да? Он просто это нужно собрать и конкретно привести, вот, может быть, творчество современных человек. Короче, вот, как бы область есть, вообще, так сказать, есть чем заняться. Вот. Так, у меня что там дальше? Вот. Ну и вот, ну, какие-то общие вещи, я, наверное, это, может, раньше говорила, да, что вот, это самое главное даже может быть там вот не звуковая, как бы, да, вот высота, значит, не высота звука, а тембр. И вот тембр, значит, значит, в якутской мелодике используются звуки, которые не имеют определенной высоты. Это называется фоноры. Вот там, например, кластер. Здесь тоже проблема их записать, да, значит, кто-то их слышит как увеличенную кварту, кто-то слышит как большая терция, некоторые вообще там чуть ли не в октаву да, кластер. Вот. И сонорность тоже это большая проблема у якутской мелодики, и это тоже могло бы стать одним из как бы, средств и как бы, предметов изучения. Сейчас вот я тогда тут пролистну, а на этап я сейчас закончу, ага, тут этап Сейчас вот я покажу книжку, которую вот Захар Константинович Кстати, ЭГИ, 22 год, значит, столетие республики, конечно, юбилей 10 апреля, потом 90 лет Берестову, 90 лет Гаврилу Гавриловичу Борисову, 75 лет Владимиру Васильевичу Ксенофонтову, 6 июня года. Он на 3 ноября, 65 лет, Кирилл Афанасьевич Герасимов. Они были по группу говорили. Анна Николаевна, вот, кстати, вы говорили о премии Алампа, вот выдвинули в этом году Алину Николаевну. Егор Ильич, конечно. Вот, вот он последний, из последних новостей, кому интересно, он два победа написал, один уже поставлен, сказочная долина детская Цветкова. Он на Гавайе, благословенные горы, это к юбилею Сергея Афанасьевича Зверева, Крылова, никак не поставили. Вот театр он нанял Суганча. Вот у него новых. Так, кстати, Ксенофонтов написал новую, седьмую оперу «Сон шамана» по Кулаковскому, буквально вот этим летом написал. Да. И Ксенофонтов же написал новую симфонию, вторую. У нас в якутской музыке вообще всего 9 симфоний находилось. Было 8, и вот вторую свою, по счету девятую якутскую симфонию написал Вот, значит, наш председатель молодой Николай Алексеевич Михеев, Ахаластан бастакы хампаанньыта, который закончил аспирантуру Московской консерватории. У нас еще ни один аспирантуру не заканчивал. Вот он первый. Он закончил прямо Александр, да, Александр Чайковский, за кафедрой композиции Московской консерватории. Он у него работает, и вот мы ждем, может быть, такую кафедру композиции уже Вот он сейчас наш молодой. Так. Так, ну это вот это очень долго. Вот. Вот это вот интересная статья мне последняя, да, вот, которая мне попалась на глаза. Вот Анна Семеновна Ларионова, он Александра Дмитриевна Халтанова, запомните, пожалуйста. А как она сама Хала, по-моему, она то ли Табаки, то ли Тюнджи. А, значит, она Тюнджинская. Да, значит, девичья Татарина, Халтанова. Она написала диссертацию по якутскому апокалипсису. И вот она, значит, одно время работала вместе с Анной Семеновной в Институте гуманитарных исследований. И вот они написали очень интересную статью «Якутская деятельная традиция медино-кандаласского общества». Здесь вот интересное есть нововведение. Так. Так. Вот, например, видите, тоже опять пошла литература. Вот по якутской песне, да, интересующаяся можете оттуда взять. Методологическая база Губаш. Так. Вот тут вот Кондратьева песня, да, якутская народная песня, известная книга, уже тут, да, Григорян. И вот они делают, видите, это расшифровка песни Анинского, Платона Алексеевича Анинского. Вот песни якутских мелодистов, ну, очень часто ко мне обращаются, просят, значит, ну, как бы, значит, написать их песни, у меня просто физически, как бы, это проблема, да. А так вот, например, записи создать и просят записать ноты. И, в принципе, кстати, вот я хотела сказать, если это интересно, вот, союз автора песенников, да, у меня есть готовая лекция, которую я с собой принесла, она называется, значит, «Проблема анализа мелодии». Я могу ее рассказать тоже в Zoom. Например, там, ну, вы мне дадите какое-то время, да, без разницы, ну, день может дать, да, или я расскажу, как анализировать мелодию, да. Может быть, люди заинтересуются, поймут, что нужна нотная грамота, музыкальная грамота, да, виды мелодии расскажу, процентная песни, готовые рынка всем, короче. Вот, например, вот ноты, да, вот как записывать мелодии, ноты могу рассказать, да, вот отдельно тогда уже, потому что это другой вопрос. Значит, записать свою мелодию, это другой вопрос. Так, дальше. Вот это литература, тут куча литературы. И вот, вот, вот это вот я хотела показать. Видите, да, значит, это значит, понятное дело, и вот смотрите, да, предложено также дополнить этномузыкалические термины. Сама жанры они предложили. Вот, это песни косаря, тойна, это спевание возлюбленной, это песни девушки, выходящей замуж, крысу это песня проклятия. Интересно. То есть, как бы вот, ну, вот, вот это все вещи надо прописывать. Видите, это люди, которые уже действительно занимаются проблемой. Вот Ивана Семеновна Ларионова, у нас, значит, молодая коллега наша, Александра Дмитриевна Алтанова. Вот к ним тоже можно обращаться, вот вы говорите, да, создать какой-то научно-методический совет, то обязательно, оно обязательно как-то пригласить, чтобы они с вами работали. Все. Спасибо. Билигин ким өссө бу ыйытыынан тыл этиэн сөбүй? Пожалуйста. Дьэ, бу научный чинчийии дигэр киэҥ баҕайы бэчэдэр буоллахха, ону да мин сүрүн санааны иһиэхпин баҕарабын. Онно ырыаҕа сүрүн туга сүрүн санаа баар буолуохтаах. Ырыа ханнык санааны этэ сатыырый биһиги ону болҕойуохтаахпыт. Ону кыра үс таһымнаах буолла, ити ырыалары да баар, айымньы ханнык баҕарар айымньыны кытта кыра таһымнаах, кыра кээмэйдээх, орто баайыылаах уонна да улахан таһым диэн. Эп онон буоллаҕына биһиги бу научнай ырытыыга ол ырыа эрэ буолла да барыта үлэ хамыйах тууйар туһунан ырыа баар буолла. Онон баһар анаата анаатын кээмэйинэн онон кэн алыах тустаах. Билигин буола биһиги ырыаны ырытыыга киирэ иликпит. Аны хахалыы ыытыллыахта ханаатын билэргэ эн хахалыы үчүгэй тылын үчүгэй билиэхтэринэ ханаатын арыйарга. Онон буоллаҕына аны бу икки суох түүн тыл диэн төрөөн кэлэр. Ол аата ырыа ханнык түүн тылга тирэнэрий диэн. Тирэнэр тирэхтээх буолар. Ол мээнэ ыллата туохтаммат. Ол бүгүҥҥү бичэккэ ырыаларыгар үксэ тоһуох ханаата тоһуох, тыла тоһуох, такой суолатыгар түөрүн. Онон буоллаҕына биһиги де саха үөрэн сиччигэ итэппитин курдук түүн санаа, түүн тыл баар буолуохтаах. Өскөтө түүн тыл тылга кэмин тохтоон ааһыы быысааты. Онно дьэ холобура Алампа оһох буолуонап ити саха ырыата диэн дьиҥнээх аата, илона төбөн кыйдааҕар хаҕаттан диэн билиҥҥи тохтоон ити тыл тыла улахан эбит. Тыла күүһүнэ ити түүн ханаата бүттэ улахан. Онон буолла кэлигэ поэттар киэннэригэр түүн ханаата түүн тыла диэн. Түүн тылыгар буоллаҕына ити бүтэһигэр ким диэн тугу этэр Алампа киэнигэр били туох кэнэбит талба диэн. Биһиги талба диэн ити быыбар диэн тылбыт киһи талар тула хаалыахтаах диэнигэ киһи талан ылар тула. Онон буола аха буола бэйэтин көҥүлүн талар диэҥҥэ ити хоһоон сүрүн идеята онно анаата онно онтукатын буола ити бүтэһигэр хос ырыатыгар онтукатын диэки этэр куруй талба байхал талба диэн ол курдук буолар онон буола биһиги улахан ырыаларбыт Түүн ырыа диэн баар буолуохтаахтар, хайаатар даҕаны. Иһэр түүн ырыа диэн ол диэбит букатын ончу тыаһаата да киһи барыта эйгэлэһэ дии. Ол оннук буолуохтаах. Холобура диэмин бу туохха аны үһүс туга түүн иэйии диэн. Түүн ырыа иэйиитэ буоллаҕына, ол аата туга туга түүн. Түүн тыла, түүн санаата суох буолла да ырыа иэйиитэ буолла. Ол иһин буолла холобура диэн этиэм этэ бу туохтаан түмүктээн курдук. Биһиэхэ бу чуолаан Алампа ырыата итинник түүн санаалаах, түүн иэйиилээх буолан ити королева мелодията кэлин марш победы диэн ити улахан музыка оҥоһуллан тахсар. Онон биһиэхэ бу саха тылыгар ырыатын үөрэтиигэ биллэн тыла анаата тыла уонна ити мелодика диэн мелодията диэн онтуката музыка таһымыгар хайдах кыахтаах курдук. Холобура ити Михаил Кадыров ити үлүгэй боростуой барыларга үрдэ улахан туох айымньы курдук киһи истэр. Биһиэхэ бу олорбут таһымҥа тахсарга биллэн турар биллээх элбэх үлэ барыахтаах. Онон ол уһуллубута, манна уһуллубута диэн диэн кини этити иэтэр. Ким туох курдук биһиги да ассоциация тэриллиитигэр ыкка тоҕус сылларга итини буола сатаабыт. Ону дьон ол үөрүүгэ үрдээх уустук буолар. Киһи киһи бэйэтин кээмэйинэн үрдүк. Онон бу бу 20 киһи сүрэҕэ ити түүн санааны, түүн тылы уонна түүн иэйиини биһиги хайаан үрдээх болҕойуох тустаахпыт. Уонна ити биир түгэни санатыы Ким Анастасия Николаевна Варламова биирдэ араадьыйаҕа мустан олорон хайа муннукка түбэһэн кэпсэппиттээхпит. Ону ыла туран эмиэ ити туохха түүн тыл диэҥҥэ кэлэн эриллэн иҥнэн хаалбыппыт, онуоха туран эттинэр. Мин арамалааһын ырыата түүн тылын тилэҕэр суруйдум. Дьэ таайа сатааһын тоҕото буолла. Биир да киһи түһэн тахсаабата. Онтон ити эт диэн аны тахсаабата. Ону эттэ. Ити бэҕэс баар оччоҕуна диэн көрүм. Ити мин түүн көрүм. Итини туохтаатын ити тылы бырахтын диме болика ахтыбат. Ыһылаамалач. Она буола дии учууталым көрсөн ити оччоҕуна диэбит буола буоларын бахантан олорон таһааран ити туохтугу итинник тыл хахаҕа уох диэн этэр. Онон буола бүгүн билсэн турар, бу тыл туһунан кэпсэтиигэ дьиҥэр анаан-минээн уһун киинигэр кэпсэтии барыахтаах. Бу манна ырыа тематыгар уонна буоллаҕына бу ырыа чинчиллиитигэр Так, Союз композиторов дьаҥда скрипикine тугар эбэн этэбин да. Осенан сахалыы ырыа диэн мажорнай, минорнай лаахтар диэннэр бааллар. Уонна лидийскэй, микролидийскэй, ригийскэй диэн сахаллаахтар. Үйэ ула сахалыы лаада сөптөр. Олора саха лаада диэн ити үлэни олох композитордар түннэртэн көрдөхпүнэ дигинэн Уларытыллыбакка турар тема курдук көрөбүн. Ону буоллаҕына туох баар? Холобура, ким үчүгдүк ырытан көрдөххө, сарсын-сарсын сарсыарда кыыл уолун ырыата баар. Ити буоллаҕына, холобура, ля, си, до диез, ре, ре диез, фа чистай, до чистай уонна ля. Итиннэ этэр. Аны биир өйдөөн иһиттэххэ хабалыы дьоно бары ити хайысхаҕа, ити туохха майгылар. Кини даҕаны айбатах буоллаҕа дии. Хата кэлии киһи дьэптыынын ыллыыр буоллаҕа дии. Аны ити биһиги ырыайааччылар холобура бу Дэгрэн хайысхатыгар, тойук хайысхатыгар ыллааччылар билигин хаһан даҕаны тугу тутуохпут мажорнай доминантаны. Мажорнай доминанта олохтутуннар, минорнай доминанта. Онон олоро ити научно суруллубатах буолан баран, олоро биһиги билигин тутта сылдьар майгылар ырыаттаппыт, ырыа тохтуута майгыларыгар ити дьиҥинэн олоххо киирэн турар. Ити научно ырытан баран, өскөтүн научно дигэр энергии буоллахха дьиҥинэн музыкальнай термин быһыытынан киллэрэн, эбэтэр бэйэтэ лаах хайысха быһыытынан киллэрэн диэххэ. Эбэтэр атаах дьиҥинэн олоххо киирэн ыллана сылдьар майгылар баар майгылар. Билигин үһүс ыйытыыбыт быһаарыытыгар киирэбит. Ол курдук үсүһүнэн, ырыа айааччылар үтүө ааттарын үйэтитии туһунан санаалары истиэхпит. Манна бастатан туран биһиги муусука уонна фольклор дириэктэрин Мария Ильинична Корнилованы Бу тэрээһиҥҥэ кэлэн кытта олорбуттан биһиги үөрэбит уонна бу тэрээһин Алексей Кириллович Алексей Васильевич Алексеев Егоров Өнөр инициативаларынан музейбытын тэрилиннэ. Сылгыттар именно бу музейбытын иһэн-хаҥаан тэрийбит киһи аатын хас бэйэм аайы ааттаһытын аата биир олох этнографиятын музейбыт 30 сыл анараа өттүгэр Республиканскай музейтан Государственнай Республиканскай музей статуһун ылан бүгүн күҥҥэ 30 сыллаах юбилейный курдук буолан, ону этэн тахсынан Ийэм саҕалаан тэрийбит киһитинэн Саха Республикатын народнай артыыстарга СССР культураҕа үтүөлээх үлэһитэ, кандидат исторических наук, музыкальдет, историк, Аида Петровна Решетникова буолан, бары биһиги сыллаахтар киһибит. Айбыт сыана билигин дистанционно олорон үлэлии олорор. Атаах бу тэрээһин буоларыттан силимтээх эмиэ истэн үөрбүтэ уонна бу кэлэн бу көрсүһүүгэ маннык сырдык кэлэннэр диэбиттэр сүрдээҕин үөрбүтэ. Музейга даҕаны музейга көрсүһүү эрдэн үлэлииригэр киирэр уулуссатын олус сиэмэлээх сиригэр үлэлээн үлэтин саҕалаабыта, Иван Ол онно тоҕуһун түөрт сыллаахха Алексей Кириллович диэн Аида Петровна бу биһин муусука уонна фольклор музейа буоларбыт быһыытынан биологистарга, ырыа аналлаах баал буолуохтаах диэн иккиэн бу биир санааҕа кэлэннэр биологистарга аналлаах бааллары уурда. Ол онтон ылата ол эргэ музейбытыгар анал баала баар этэ. Онтон билигин музейбытыгар сорохтор баала бастакы болу музейбыт икки таалтан турар, биир постояннай экспозициябыт музыкальная этнография коренных народов Якутии диэн ананар. Биир улахан саалбыт. Онтон икки саалбыт буллаҕына бу именно передвижной улаата аҕыйах бириэмэҕэ турар бириэмэни ыыттахтарга аналлаах зал буолар. Онно киирэн олоробут. Ол иһин көрөргүт курдук музей помещениета не позволяет тому, что бу отдельный зал баар буоларыгар. Онтон инникитин туһалыы биһиги өссө билигин оперативнай управлениебытыгар Космонского уонахсыт үөрэхтээх дьиэ биһиги музейдар оперативнай управлениеҕа Якутскай профессиональный дьиэтэ. Ол дьиэ билигин холобура консультацията оҥоһуллан оҕону үп-харчы көрүллүбүтэ уонна ол дьиэ реставрацияланан киирдэҕинэ онно музей киирэн олордоҕуна онно мелодистарга анаан зал баар буолуо диэн биһиги тугу эрэнэрэбит. Да, аны улахан быйыл Музей уопсайынан бу мелодистары, мелодистарга анаан ырыа анаан үлэтин олохтоһуон сир куттан хаалаан материаллара хомуйа сүрдээх улахан үлэ ыытыллыбыта. Онно биһи улахан күүс-көмө буолан биһиги биһиэхэ ити киллэриттэн таһынан этэбин, махтанабын. Уонна былаана сол музейбыт инньэ үйэтитии сүтүгэр үлэлиир үлэтэ диэн икки тыһыынча аҕыс сылтан саҕалаан музей Музейный экспонаты диэн оҕоннор дьарыктанан хаалаата, олоҕо киинэлэр анимационнай, научно-популярнай, документальнай, музыкальнай киинэлэр. Ол аатымнаҕы бу ырыа айааччыларга анаан эмиэ буолла. Ырыа айааччылар ассоциация диэн сылыгар анаан ол онно эмиэ үчүгэй бу кэнниттэн киинэ оҥоһуллан тахсыбыта. Уонна бу сыл хааларыгар Саха төрүт саргытын кистээн Анатолий Николаевич Семенов диэн бу Тамара Семеновна Семеновалыын эмиэ маннык эмиэ үлэ оҥоһуллан тахсыбыта. Ону таһынан бу Айыы Уолун аатын үйэтитиигэ эмиэ биир күүс-көмө буолан үлэлиир. Ол курдук манна музейга кини выставката, киниэхэ анаммыт лиэнтэ, киниэхэ анаммыт киинэ оҥоһуллан тахсыбыта. Ону таһынан кулаана аатын үйэтитиигэ өссө бэйэтэ дойдутугар улахан ааҥҥа сквергэ кыар куоттары оҥостон, ол сквергэ кэлбит дьон олорон сынньанан истэн, киһи ырыатын, киһи олоҕун туһунан истэн көрөн баралларыгар анаан кыар куоттар оҥоһуллан онно тураллар. Уонна быйыл бу Алексей Кириллович этэн аһарбытын курдук, Айыы Уолугар аналлаах дом музей арылларыгар саамай үп-харчы өттүнэн уонна сибээһин сибээһин үтүө Автоматика тиэнтэн ону дьоҥҥо кэпсииригэр барытын үөрэ-үөрэнэн силбэттэр, ийэн Ону таһынан баара музейбыт Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейа буоларын быһыытынан манна республикабытыгар олорор ырыа айааччылар улаатан аҕыйах саҥа норуоттарбыт именно ырыа айааччыларга эмиэ сүрдээх инэтэҥҥэ үөрэнэбит. Ол курдук Акулина Петровна Кайдын Ылдьынай Амаева улуустан төрүттээх дэгиттэр талааннаах оҕотугар киирэн маастар даҕаны суох Акулина айар эһээлэрин даҕаны ол үлэ айааччы даҕаны ол күн эмиэ маннык бииргэ тахсыбыттар улуустарынан киһи ырыаларын муустарын оҥостолбуттар. Уонна былаана бу биири бу маннык диэн этэн аһарасым баҕарабын. Ол курдук бу Того Александр Уонна бу куорат күнүгэр биир эмиэ Али Петро диэн барыйдаҕый ыстамыйалар бу инна ааттаах ырыаһыттарбытыгар ырыа анаммыт инники ыстамыйаларга быйыл бу тэрийээччилэр уонна бу ырыа аймахтарын дьоннорун кытары үлэлэһэрбит эмиэ транспортар оҥостон кинилэр ырыалара кинилэр олохторун туһунан көрдөрөр сырдатар материаллар транспортар киирэн дьон сэргэ сыаналыгар аныыллар диэн этиэхпин баҕарабын. Этэрэ оччо курдук буолар, онтон биир оччотуха наада диэн биһиги бу төһө даҕаны эбээт курдук кини биһи музейбит таһынан ааһааччылар бастан баҕарабын. Онон хаһан билигин биһи музейбит бу музыка уонна фольклор музейа баар. Эбээт кытары тэҥҥэ үлэлиэн баҕарар, үлэлиир, үлэлиир диэни үлэлиэҕэ диэн эрэнэрэбин. Уонна тыл хас бу юбилейдаах сылларыгар биһиги выставка эбин манна бу залабытыгар выставка тэрийэбит, тэрийээччибит даҕаны уонна юбилейнай тиһигэр ыытааччыбыт. Ол курдук быйыл бу ахсынньы ыйга биһиэхэ ырыаҕа Чухлаевтар кинилэр улаатырады. Герман Наталья Хатылаевтарга Герман музейыттан ол эмэ тэрээһин буолаары турар. Уонна инникин баһаалыста быйыл музейбыт 30 сыллаах юбилейынан «Подари музей экспонаты ближайшая акция буоларга, онно музейга ближайший улахан бэлэхтэри ууннулар, биир улахан бэлэҕинэн буолар Николай Сергеевич Левиттан сыалай сүүстэн тахса традиционнай музыкальный инструменнары муспут коллекциятын Лиха музыкальный колледж имени Марта Александровича Жиркова бэлэх уунна. Ол ону сиэнин оҕолуу аан биир улахан үөрүүлээх хомус буолар. Уонна бу главное эһигини ырыа айааччылары эмиэ ыҥырабыт. Музейбыт юбилейдаах туорунан эрэ буолбакка, инниктин аҕа материалларга туттарын, аартык үйэтитиигэ эһиги тэҥэ инники да үлэлэһин диэн баҕарабыт. Манан бэрт. Бастакы ааһан хаалбыт диэн баар. Олору сөптөөх ырыа иитэ, санаа диэн. Ол дьиҥнээҕэ биһиги бу Өстөкөр Максимов фондатын төрүтүтүгэр баар бу дьиҥнээх бары болҕомтоҕо баар. Бухатын да буоллун, аҕаҕа да буоллун. Ити санаа, ити өйүндэ. Олоҥхо хоһоонугар, хоһоонун тылыгар уонна ырыатыгар тэбис-тэҥҥэ олорор өйдөбүллээх. Онон бу дэгэрэн эрэ Christopher Максимов эстрада таһаарбыт хайысхата күүскэ бара туруохтаах диэн бырабылыанньа биир сөптөөх ырытабыт. Билигин үчүгэй баатыр тиэстиэспит үрдүнэн ыыппыт Чээнэ Кимовна биһиэхэ кэлэн дьоннордоох анал үөрэхтээх дьоннору илдьэ кэлэн Christopher Максимов ырыаларын үчүгэй баатыр ырытан кэлбитэ. Итинник ырытыылар атын бу музыканы ытааччылар кытта фонда иһинэн бара турар. Кэлэр дьиэтигэр барыаҕа диэн. Онон бу түүн иэйии саҥа диэн буолсуйугар холонон да көрдөххө, ылгычча хоһоон бу дэгэрэн ырыаҕа тахсыбат, холонон да көрдөххө. Онон бу дэгэрэн ырыаны биһиги туох диибит? Бу саха ырыата онтон хороҕо барыылаах буолан баран атыттара сахалыы ырыалар диэн Саха ырыата уонна сахалыы ырыалар. Онон итинник хайысханы билигин тутуһан иһэбит. Сайдыы биһиги төрүппүт бырабылыанньа иһинэн өйдөбүл уонна учуонайдары кытта хайа таһымҥа таххарын билимэ көрдөрүөҕэ. Иккис бу ырытыллыбыт боппуруоска үйэтитиигэ үйэтитии кырдьык күүскэ барар, конкурстарынан да барар, ырытыыларынан да барар, суруйууларынан да барар. Ол гынан баран саамай күүстээх ырытыы бу үчүгэй килэн ырытыы уонна үйэтитии буолуохтаах. Киһини кытта төһө да композитор, анал үөрэхтээх композитор, анал үөрэхтээх учуонай үлэлиир да, оччонон саха ырытарын үөрэх буолуоҕа. Концепция ааттахха үксэ музыканы өйүөххэ диэри түҥ боппуруостаах курдук көрдө. Оттон Оргой искусство диэн үрдүк искусствоҕа киирдэ гаары. Ону биһиги Саха иһигэр оргой искусствоны кылгас кэм иһигэр сайыннарбыт диэн талааннаах. Саха буоллаҕына бу сахалыы ырыалары, сахалыы ырыаны араас куоласка элбэх куоласкаларынан тыллааһын дьиҥинэн улахан үлэ. Онон ити үлэ ураты искусственнай бу концепция киирэр. Бу концепция уопсайынан Наһаа киэҥ, наһаа научнай, хотя дьон киинтиигинэ, дьону киинтиигинэ уһуйаллар. Уонна наһаа кэҥэппэккэ тыллыахтаах диэн. Отут мааны оскуола улахан буолла. Улахан ырыа айдыытыгар, ырыаны үөрэтигэ оскуола улахан буолла. Оны музыка детская проект киирэ курдук, киирбэт курдук, ол гынан баран международный буолаллар, ол гынан олоххо киирбитэ буолбаттар. Onun içinde улахан Оны просто баалар үрдү хайын Диэн концепция туһунан биһиги улахан дьон эрэ көрөн таһаарда. Ини оҕолорго дьэ улахан болҕомто угуохтаах этэ. Биһиги оҕо туһугар ырыа туолбута кэскил аҕыс алтан чуораан эйэтин диэн айыы уола тохсус кылааска уонна күннэй төрдүс кылаас. Оччолорго дьэ тахханнар билигин үгүс билэр диэн. Ол иһин буола биһиги ырыа айытыытын кэскили кэскили көрөргө оҕону кытта хайаатар даҕаны барыахтаах диэн. Билигин өттүгэр этин санаатын сүрүннүөхтэҕэ, санаатыгар Арчыла. Суруйан сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, суруналыыс, суруйааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун диэн. Манна дьоһуннаах үчүгэй тэрээһиҥҥэ тиийэн кэлэн баран аҕыйах тылы истэхпинэ сатанар. Олус үчүгэй туһалаах кэпсэтии буола турар. Ол быһыытынан ырыаҕа эмиэ булгу туттарбыт махтанабын уонна бу быйыл тэриллибитэ 15 сылын бэлиэтии көрүллэн суруна тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтии күн хаһыат үлэһиттэрин уонна ааҕааччыларын ааттарыттан олунноох үлэргэ кыттыгастаах киһи быһыытынан бу саха ырыатын ассоциацията ырыа айааччыларын сойууһа тэриллибитэ 30 сылынан үрдүк истиҥник эҕэрдэлиибин. Туһунан диэн бу манна типа кэпсэтиини көрдөххө хайысхата олус диэн уонна хаһан даҕаны оттон бүтэн биэрбэккэ оттон биир кэм дириҥээн тэнийэн баран турар кыахтаах туоҕу ону тутуһа түһэн эттэххэ туох диэн бу ырыа күнүн олохтооһун суолтата диэн улахан ол ону биһиги бука бары өйдүүбүт уонна бэчээт үлэһиттэрэ ол ону сырдатыыга өйөөһүҥҥэ эмиэ кыттыһабыт Итиэннэ бу ааптар көҥүлэ бырааба диэн буолла. Ити эмиэ диэн итиннэн туран үлэ диэн сомоҕо бу аҥаардастыы ырыа музыкатын мелодиятын айааччы буолбакка итиннэ ырыа тылын суруйааччы, хоһоонун поэт, суруйааччы эмиэ кыттыгастаах ону ити быһаарыыга булгуччу государство өттүттэн, культура министерствотын өттүттэн улахан үлэ барыахтаах диэн сөптөөх санаа этиллэн олорунна Холобур, мин санаабар, бу ааптар быраабын регистрациялыыр эрэстэбииһиэхэ сахалыы сиригэр тэриллэр кыаҕа суоҕуй дьиҥи күүскэ уонна утумнаахтык оттон салайдахха, сүрүннээтэххэ ол тимирэ кэминэн онтон кыаллыан сөбө. билиини уонна айымньылаах үлэни Ырыа күнэ баар буолуо. Ырыа күнэ Иван Николаевич Николаевы аны Дьэ бу концепцияҕа холобур ити этэн ааһыахпын баҕарабын. Итиннэ национальнай экономика, национальнай туоһу ырыаларга ырыалары олохтооһун ону олоҕуруу диэн баар. Итини буолларан эрэбил дэгэрэн дэгэрэн ырыаттан эстрадаҕа тиийдэ. Дэгэрэн Саха ырыата ырыа туйааһына холобур кытар тоҕус көрүҥнээхтэр. Ол тоҕус иһигэр тоҕус Ол этэллэр этэ, этэллэр уруккуттан биллэр, ол тоҕус тоҕус ырыа бүтүүтэ таһына ырыа бу ырыа Ол көрүҥнэрэ, ол туохтарын үөрэтии, ону туохтаах көрүөхтэрэ. Холобур, ити хараҥадан испитэ. Аан бастаан буолан ити дэгэһин диэн биһи бастаан хараҥалаахпыт, онно ити 9 сыллаах кэпсэтии буолан турбута. 9 ыйыталаах. Онтон ол дэгэһин диэн ыытан бараммыт, иһиигэр буоллаҕына, ол диэки үгэ Ол курдук 9 сыллаах 9 майгы барыахтаах. Бары үгэ Ол хараҥалбыта. Ол хараҥалбыта билии буолланан, холобур буолланан ити майгылары холобур ити дэгэргэ бэрит. Дэгэрэ үлэтин буолан биир киһи сыһыаннаахха аан бастаан саха үлэтин үһүөн оҥорбут. Аммаҕа Улаҕаччыга. Онно сахалыы ыаллар майгыларынан тарыйыы. Саха үлэтин аан ньыматынан Бу ырыалар итэҕэл табыллар. Онтон биир эти барыахтаата майгытынан. Ити ити буоллаҕа холобур мин этиэхпин баҕарабын, холобур ити концепция этиллибит сахалыы ырыалары, ырыалары. Бу олохпут сахалыы ырыаларынан ньымаларынан оннук ырыалары аныы. Dedi Өлүөкэтэ кэҥэтэр кэҥээн иһэр диэн сөпкө тоһоҕолоон бэлиэтээтибит. Биһи буолааны бу конференцияҕа барытын быһаарар туохпут суох. Биһи бу проблеманы таһаарар. Ити кырдьык тылга-өскө үлэ бу сахалыы майгыны ырыаҕа киллэрии бу үөрэтии араас көрүҥнэрэ дискомайкалар диэн буолла бүгүн биһи соҕуруу дойдуттан кэлэн Татьяна Березина толугун туттан Раиса Захарова туруорбуттара балаһынньыктара 2013 сыллаахта ырыа күнүгэр онтон дьэ билигин уон алта Өссө элбии чинчилээх хамсааһын. Ону буоллаҕына билигин саха ити дом музей диэн аны ырыа балаҕана диэн билигин Афанасий Корпусов киирэн манна көрөстө олорор таарыахтаах кыттыһыахтаах этэ даҕаны ити бириэмэбит кыаллыбата онон бырастыы диэн тоҕо проблеманы иһитиннэриэххэ наада. Аны Кини онно бэйэтин практическай ырыатынан, тойугунан холобурдаан, оннук көрсүһүүлэри, пропагандалааһыны, Бүлүү эҥэрин ырыаларын тарҕатыыны онон былаанныыллар. Розалия Тихонова бу Ньурба начальнига. Улууска культура начальнига билим алыаҕа этэ, ол эмиэ билим көрө истэ. Ону былаанныахпыт диэтэ. Бүлүүгэ музей баар, ырыа музейа, Матрена Сивцева ону тэрийэн үлэтэ олорор, эмиэ ити Бүлүү эҥэр айылҕа ырыа айааччыларын, ырыаһыттарын ону сырдата бу эмиэ биир түмэн буолар. Ону бу музыка фольклор музейа итилэри маннык туох сетевой туохха кэлин. Бу манныктар бааллар эбит диэн, олору кытта сибээскэ киирэр. Ити мелодиктар курдук. Уонна онно экспедиция оҥорон баран миэстэтигэр көрөн, истэн, хомуйан кэлэн манна баҕар выставка тэриэхтэрин сөп куорат дьонугар оҕолорго даҕаны буоллун. Манна оҕолор кэлэннэр куруук илдьэллэр бу музыка фольклор музейыгар уонна эмиэ туох буолбут. Итинник сүрдээх кэҥээн киирэн буолбут. Аны кэлэр ити дьиэҕэ музей дьиэтигэр зал баар буолуо диэн этилэр. Ырыаҕа туһай. Аны Уххан ити сүрдээх киэҥ тугу эттэ тоҕус диэн. Бу тоҕус хонуктаах бу араас ырыа хайысхатыгар ырыа ыллана тахсар тугу эмиэ онно бэлиэтээһиннэрэ. Итинник курдук этэн туран билигин ырыабыт күнүгэр киириэ. Онтукпутун чопчулаан бу резолюцияҕа киллэрдибит, ону бигэргэтэн кэбиһэн. Манна ол биир эрэ тэрилтэ дуу, биир эрэ ол пропагандист, ол энтузиаст, ол автор проектэрэ онон дьарыктаныахтаах буолбута. Бары дьарыктаныахтаах. Иһиги миэстэтигэр бу коллективтаах дьоннор, тэрилтэлээх дьоннор, салайааччы да буол, автор да буол, Ырыаны сөбүлээччи да буол. Ол эрэ бириитинэ көҕүлээбитэ уже хамсааһын курдук барда. Аны Марита Васильева диэн Бороҕоҥҥо туох баар бу Марин ахтан аһарбыттара 400 бу ырыаны обуйда. Оҕоҕон кини быыстапкалары ыытар, араас бултуйуурга кэлэн көстөр, сайыны элбэх араас форумнарга уонна билигин Уус Алданынан биир точкалара буолла культурнай. Ону буолбат Вот. Онон ырыа күнүгэр биһиги кыратык этиниэҕин, миэстэтигэр үлэлэр наадалар. Ону тэрээһиннэр ыытыллыахтарын наада. Бу Уус Алдаҥҥа холобурдарыгар кинилэр 8-9 сылы быһа бу ырыа күнүн миэстэтигэр ыыталлар. Ол аата дьоҥҥо тиийэр, дьон ыллаһар, наада эбит оннук өйдүүргэ киһи кэлэллэр. Чугаһаан эрэр. Эрэ ити боппуруоска ким туох Валентина Ивановна, пожалуйста. Бүтүннээн уонна бу олус наадалаах сөптөөх кэпсэтии таҥастан тэрийээччилэргэ махтал. Уонна бу сүрүн санааҕын манна үллэстэрэр буоллахха, оттон дьэ кырдьык даҕаны бу ырыа диэн биһиги поэзиябыт Биһиги музыкабыт итиэннэ иэйиибит тыыннар күүһэ буолар буоллаҕа. Онон буоллаҕа бу ырыаһыт кини бэйэтин бу личноһын тардыытын да күүһүнэн итиэннэ бу ырыаны бэйэтин нөҥүө сүрэҕин дууһатын нөҥүө аһаран төһө тиэрдэр тиэрдэриттэн туспа турук эйгэ үөскэтэр хомунна. Онон булааны бу ырыа күүһүн биһиги эһэбит синэр сомоҕолуур ыраастыы диэн уонна да ол үтүө ырыа. Онтон оннооҕор суоланы диэн суолу энэлгэ сырыалар үчүгэй ыраастыылар буоллаҕа Онон буола бу ырыа күүһүн биһиги иитии, үөрэх итиэннэ культура политикатыгар күүскэ туһаныахпытын наада. Буолаары буолан бу маннык уустук быыһык кэмнэргэ ырыа күүһэ диэн саамай оттон бу дьоҥҥо чугас биир инструмеммут буолан буоллаҕа дии ырыабыт дайыыта. Онон буолан бу ырыаны чинчийии туһунан ити бүтээччи эмиэ кэпсэтии таҕыста, хахалы өрүү диэн. Оттон ырыа ырыһыттарбыт бука бары музыкальнай отол былыргы ырыһыттар музыкальнай грамотаны билбэт этэ, билиҥҥи даҕаны ырыһыттар бука бары билэллэр диэн этэр суох. Ону ол ол биэс сылаас дуу, минорный дуу, субдоминанта дуу диэн биһиги билбэппит. Дин былыргыттан айбыт айбыппыт ол ырыа буолан тахсар. Оны урукку атын үйэтитиигэ сүрдээх элбэх үлэниэттэн норуот айымньытын дьиэтин саҕана Семен Анатолий Николаевич ити сатаабат оҥорон диэн сүрдээх элбэх үлэни ыыппытын түмүгэр эмиэ Сардаана Семенова ити үлэ таһааран турар дии Семеноваҕа элбэх кинигэлэр таҕыстылар, бииринэн ырыаһыттар таҕыстылар, ырыа киинэлэрэ, ахтыы киинэлэрэ, үбүлүөй киинэлэрэ көмүс ааттар диэн курдук тэрээһиннэр ырыа араас хайысхата ыытылла тураллар. Бу биирдиилээн ырыа, хоровой ырыа уонна бу ансаамбылы ансаамбылынан ырыа диэн туспаттан хайысхата сүрдээх элбэх. Бу бары эһиги энтузиастар олоҕут уонна фонда тэриллэн үйэтитиигэ эмиэ үлэ күүскэ барар. Ааматынньыктарынан туспа үлэ барар. Ити сабыттарбыт эмиэ иитилин өттө ылдьыттара буолуо дии саныыбын. Ырыаҕа тылыгар олорон эрэ ону холбоотум. Ырыа тыллана турар буолуо дии. Онон бу күн курдук буолан көрсө биһиги бу музейы уонна галеристар бу эмиэ бу араас фондалар ырыаҕа үөрүүтүгэр бу энтузиастар Үгүстэр экспедиция ыытарбыт, улуустарынан ыытар наһааны буолуо диэбиппит. Ол туруорсан холобура регламент иитиллэри хаһыат хомуйуу курдук материаллары хомуйуу, оччолорго туох баар этэ уонна билигин туох үөскээтэ. Онон бу ырыа айааччылар наһаа үчүгэй туоһунан тураллар дии. Ааспыт үйэ ырыа бу ырыаһыттарбыт фондалара төрүт фонда национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниябытыгар ыыталлара буолуо, радио телевидение буоллатыгар. Уонна инникитин бу ассоциация даҕаны, мелодистар даҕаны бу хойуттарын ырыа хойуттарын үлэтин, ити протоколларын, докумуоннарын архивтааһын тугун көрүөххүтүн наада диэн көрүҥэ. Онно архивтарыттарыгар иккис копиялаах. Аны буоллаҕына, инникитин бу эһи буоллаҕына диэн кэнчээрилэргэ Уонна бу үөрэххэ киллэриини, ону бүгүн бу сүрүн бэйэбит иккардыгар буолла. Онно инникитин культура даҕаны үөрэх министерствотын ыҥыран бу маннык туруохтуохпут киһи хайдах баһаарынан сөрүйэн или алгыы тэрийэн кэпсэтии тахсыах сөп буоллаҕа диэбиттэр. Аны улаатарга барарбытыгар биһиэхэ ити билигин ити балаһыанньа сүрдээх уустук. Киһи харааппый Агентствода Григорий Петров үлэлээн кэлбитэ. Онно билигин эдэрдэр ыйанан олорон итини эдэр хаһаактыттан ааты билигин олох атын үйэҕэ кэллибит. Техническэй үйэҕэ гражданскай үлэтэ, ону буоллаҕына ити авторскай ырыаларбыт бартан сыыппараһан киириэхтэрин наада. Уонна бу эһиги үлэҕит эмиэ бартан киириэн наада буолуо. Куоттарынан барар үйэ тиийэн Уонна отонун туруорсуу хайаан да наада. Аны туран бу музей идиэйэтигэр ити көмөлөөх ити үлэ бара турар. Итиннэ холобура биһиги инникитин бу государствоны сүүс сылынан үлэ инники хапсыы быһыытынан оттон государство сүүс сылга ылыннахпытына кыайыы буолуон ити научнай чинчийэр киин баар буолла. Итини тэнитэн олга бу ырыаны муостаны холбоон чинчийэр киин баар буолла холобура. Научнай уонна оллаана итини олобура музей кытта холбоон кэлбит буолуо. Аны киирестинэн Уонна ити ол грант өйдүүбүт бу аннытааҕы айдар ырыа ыйыттар буолбута Ивановна Варламова эмиэ сүүрэн көтөн. Президент граннары диэн аламмыттар. Онон холобура, биһи сылын аайы госзаказ быһыытынан ити бу ырыа жанрдарынан лирическэй ырыаҕа, гражданскай лирикаҕа дуу, лирическэй ырыаҕа, оҕоҕо аналлаах ырыаҕа диэн итинник хайысхалаабыт госзаказ оҥороммут, онно холобура ырыанан иинэн биһи Онон биһи этары бу бүгүҥҥү күҥҥэ, бүгүҥҥү телевидениегэ аналлаах ырыалар айыллыыларыгар улахан эмиэ өйөбүл буолбута. Онон кстати, ырыа күнүн кэпсэтиитэтэн бу бырааттар уонунан сыл буолла. Ити артиллерия барамата Онон ырыа күнүн көҕүлүөххэ диэн бу энтузиастар культура министерствотын үлэ өйөөн кэллэ. Ол гынан баран күммүт үлэтигиллэ. Онон наһаа үчүгэй мороктор идэлэр наһаа дьон күннээх Ону буоллаҕына дириҥ туохха ол дьонно хата баанньыктар барта антан уйан били били баар буолбута аҕабыт күнү баар буолбут Россияҕа онон буоллаҕына бу музыканы да уйун эмиэ өйөөбүтэ биир оруой ону буоллаҕына бу күммүтүн олох бигэргэтэрбит наада. Ити киитиигэ, көлүнэри ситимнэргэ, сыаннастарбытын ыгар тиэрдэргэ уонна олорун патриотическай иитиигэ улахан суолталааҕын туһунан, ол киһини ыраастыырын быһыытынан обществоны иитиигэ ырыа саамай суох ньыма. Тиийимтиэ ньыма. Онон була биһиги ити күнү туруорсуоҕун, ол эрээри ити саас буолан наһаа душаннаахтык буолар быһа. Ол этэргэ дьоммут бултуохтугар хаалаллар игин үлэһэр дьон Онно ол ити өссө күнүн Здравствуй, басталлаах Сергеевна. Мин Анастасия Титовна Алматова Республикатааҕы норуот дьиэтигэр ситэринэн бэриллибит. Ырыа ырыа диэҥҥэ холобура ырыа айдаран туланар диэн айылгы ырыа айдаран туланар диэҥҥэ Фонограмманан эрэ куоттун уонна били оригиналын ыллыыр оригиналын эрэ нотатын буолбакка дии. Онон холобура наһаа элбэх киһи тыллар уус барыта почти ыллаабыта, эдэрдэр ыллаабыттар онон ырыа күнэ диэн ырыа баарын бары республика билэн олорор дии Онтон билигин холобура билигин именно бу туох күнүнэн мунньах күнүнэн конференция холобура Именно норуот күнүн только билигин маалыгар киллэрэн күнү бастаан бэйээн буолар диэн эр туоххаллаһайбыт билигин этабы хаалларабыт Онон буоллаҕына ити кыаллыы дьаһаныы ырыаҕа. Онон ырыаны таптааччылар, ырыа хайааччылар билигин элбии тураллар. Аты киһитэ ырыа уолга Онон буоллаҕына ырыа саха ырыата саха мелодиялара барытыгар ситиһии туруору Биир бэйэм тоҕо сыллары наһаа буккулуулаах, мунулаах дэйилээх ытырнаабаппын. Тоҕо ону сыллар биһиэхэ сахаларга көҥүл биэрбиттэрэ диэн өйдөбүллээх. Турар турбат барыта тойон буоллун баян айысхаалга биир үлэһиттэн буолбат санаабытын толору этэр ол онно культура эйгэтэ эмиэ дьоһуннаахтык кыттыспыта. Онон ханнык даҕаны улахан муҥ буолбат. Сэрии да буолбатаҕа, эбэтэр уот кураан эбэтэр уу буолбатаҕа. Онон ол долгунар олорсон, олорсон баран иһэн Билигин буолан төрүтүн амаҕаччылааһын кэлэн эрэр. Государственность боппуруоһугар Конституция охсуллар аатта. Экономика производство иэдэйдэ. Билигин культура боппуруоһа тирээн кэлэр. Онон кэмин өрө аналлаах эдиини маннык диэн Культуралар уопсайынан тэйдэр тэйэн чугуйдар түгэн интернационализмынан сатаналлар. Таах дьоннор оны тоқсан көрө киирдиэн олорно. Саха тылларын литературатын института буолбуттар. Гуманитарный институт тэрийэн баран, билигин саха тылын туһунан ол институт оҕо дьарыктанар диэн аҕалар. Кулаковскай Өксөкүлээх айымньы дьиэтэ хаҕаларга наммыт дьиэтэ. Ону норуоттар доҕордоһууларынан сибээстээн бараҕа барыта киирдэ. Билигин. Онон мин быһаччы этиилээхпин. Үрэх күнэ диэн эһиилгигэр бэлэһэтим. Мин бу көҕүлээччилэргэ бу этигин ону Саха ырыатын күнэ диэн укаастаһар санаатым. Дьон-сэргэ элбээн иһэн, улаатар тус столицаҕа кэнники уон сылга 68 сыл эҕис дэһэр дииллэр. Ону ырыа күнэ буоллаҕына, частушкалаан пляскалаан эбэтэр киргиз, өзбек, таджик ылбы диэн даҕаны ким да олоххо. Онон саха норуотун ким даҕаны көтөҕө да кууһа да сайдыбат интернационалистарбыт биһиги эрэ тобуктуурунан оҥордум. Онон кэмин сөпкө этиим диэн Саха ырыатын күнэ диэни Манан биһиги бүгүн сэриигэ турбут боппуруостарбыт түмүктэнэллэр. Уонна биһиги сүрүн сыалбыт диэн көмө бостуок резолюциятын проегын ылыныы. Биһиги бу резолюцияны резолюция читаниытын оҥорбуппут. Билигин ааҕан иһитиннэриэм уонна сытытынан бастакы иккис уонна төрдүс ыйытыыларга туох чопчулааһын, туох көннөрүү баарын этэн кэлбитин көрдөһөбүн. По итогам круглого стола выработаны следующие рекомендации. Первое. Министерство культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия выделить куратора по авторским правам авторов песенников и представлять их на Дальнем Востоке, включить в государственное задание создание песенных вокальных произведений для выделения субсидий. Бу санаалар билигин тугун эбиэххитин? Эдэрбитин, көрдөрөрбүтүн баһаалыста тута этиниһэбит. Биһиги эһиги этиилэргитин бииргэ резолюцияҕа тута киллэрэн, көннөрөн, бу бырайыагы эһиэхэ Иккис, второе. Министерство культуры и духовного развития Республики Саха-Якутии рекомендовать профильным учебным заведениям среднего и высшего профессионального образования проведение научно-исследовательских работ по изучению творческой деятельности мелодистов Якутии. Авторов песенников ежегодно по плану издавать брошюры о творческой деятельности авторов-песенников для увеличения материальной базы. Так, третье. Музею музыки и фольклора народов Якутии начать сбор материалов по жизни и творчеству мелодистов Якутии и Союзу авторов-песенников содействовать в сборе материалов. 3.2. Параграф. Союзу авторов-песенников направить официальное письмо в адрес городского округа Строительный об установке стелы крестов это в сквере имени Карла Маркса. Так, четвертый вопрос. Рекомендовать Союзу авторов-песенников начать проведение работ по утверждению Дня песни в Республике Саха-Якутия. Бу биһиги резолюция диэн санааларын оҥорбуппут. Манна туох көннөрөр, тугу көннөрөргүтүн, тугу эбэргитин сабаргытын баһаалыста тута этэн иһэбит. Радио телевидениеҕа музыкальный редактор хаһан наада. Бырааккылалаана балайынта сүрдээх уустук. Ону да дьоһуруллар диэн суох диэн. Ырыа авторын суох буоллаҕына, тылын автора буолара. Ол аймаҕын булаҥҥын көҥүл ылар. Ол хантан булан ол диэки Олор Сэмэн Данилов сиһинэн ыйыллар. Тобуруокка Уларай барытыгар Бүлүүгэ бараммыт ол аймахтарыттан туох көҥүл көрдүүр. Ону хаттаҕына Союз автордар союзтара рекомендация бердэҕинэ сөп буолуо этэ диинэ. Оскуоланы бүтэрэр диэн буолуохтаах. Ити ийэ сөп этии. Ону оскуола саҥа бүтэрэр. Кинилэр үлэлэрэ диэн эдьиэ, обиэ. Онтон атын толкуйдаабаттар. Ырыа тыла диэн кинилэр второстепенный, почти наадата буолар. Онно хатта эрэ не барыан наада, институцияҕа. Биһиэхэ Союзпут иһинэн правлениебыт бэйэтэ уутугар сүбэ, туох эрэ мөккүннээх боппуруостары сүбэлэрэ. Официально художественный совет Ол буох буоллаҕына, ол концепцияттан биир пууну резолюцияҕа киллэриэххэ диэн итиилээхпит. Создать Объединенный художественный совет Союза авторов песенников, композиторов, писателей и департамента по целью поддержки и пропаганды развития народного песенного искусства. Департамент по редакция Кырыһай батында уруйуу диэн биллэрэ. Тоҕус союз тэриллибитэ. Ол сойууларга курдук айыктар. Билигин баппа дэннэ. Bizim grupta bakın biri biri bokla vurdular yani. Onu bir yaptılar. Dedim ha. Ne doğruya birileri Grupta dinleyenlerde, ülke izleyenlerde, Şimdi bu nokta manı bu nokta falan açılıyor. Öyle bir var mı yaptığımız Yükselmek şekilleri Raşya elitemiyor. Anlatamıyor. Yani çok da kampanyalar. Kabili toplum sanat ilgili. Şu ezonik atak yere bir hani fatvalar. Valla valla gitti ya. Şuna böyle var ya böyle manı geldi. Manı bu kadar bir okula böyle böyle Образование именно Ben ağır ülkede bir gün poster bana bu bundan korkan Ondan bu bunlarına конкретно bir bir üç bundan конкретно Bunlardan Чингатен Обработкалар Константин 90 gibi. Haydara geldi. Evet. Штатный композитор Мы имеем первую национальную оперу, первый национальный балет. Ол значит, как устанавливали? За каждую ноту платили определенные копейки. Например, одна нота столько-то копеек. Это вторая. И вот так вот прямо был такой регистр. И был действительно художественный совет. Я видела, Значит, да, значит, выполнить у Германа Комаракова импровизацию для коммуны. Сколько-то рублей оплачивали. Художественный совет обсуждает, то есть за каждую ноту идет определенный. Это раньше было. Он идет там, например, ставили, это оплачивали. Сейчас уже нет. Восстановить. Государственного заказа. Госзаказ, Сейчас нет, госзаказ. мы много говорим. Все оно бесполезно. А так вот было, у нас было. Öyle o çekisinden fazla var. Bu muhakkak var. Su seviye bunlar. Böyle su öldürür. Otur bir bir yeri o kadar. Bir daha vakti bir yani. Ya da Дополнениями и поправками. Bu ehil bu sүүс сүүс сылга буолар бэйэбит планнарыбыт оттон Bunu онно гранта көрдөммүт үөдэһин. Бу союз техника, музей her canlı kodların takım Ona bak proyekt nerede? Bununla çok. Kulağını giyecek. Evet, o eğitim nokta. Ханна тоҕустарыты ханна манна грана көрүллү. Инньэ диэн ити этиллибитэ бу басаакка баран Бу Михаил Михайлович Саха ырыата диэн именно национальнай теманы көтөҕөр сыыһа диэн ылынтыр. Уонна биһиги биһиги республикабытыгар олорор олохтоох омуктардаахпыт. Бары бииргэ олоробут. Сыалай сэттэ омукпут. Ол иһин Саха сирин Саха сирин буолла. Именно саха норуота буолла. Биһи билигин Билигин биһиги резолюциябыт бырайыагын ылынан куоластааһыҥҥа көһөбүт. Бу бүгүҥҥү төгүрүк остуол түмүгүнэн тахсар көннөрүүлээх тахсар резолюция бырайыагын ылынан буоллаххытынан баҕалыста илиигитин өрө көтөҕөбүт. Единогласно. Көннөрүүлээх айыылаах туттуммут киһи суох. Онон манан биһиги Саха Бүрэ айааччыларын ассоциациятын 30 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн ыытыллар Ырыа тускулун туһугар диэн төгүрүк остуолбутун түмүктүүбүт. Төгүрүк остуол кыттааччыларыгар улахан махталбытын тиэрдэбит уонна бүгүн ылыллыбыт төгүрүк остуол резолюциятын бырайыага олоххо киирэн, Саха сирин ырыа айааччыларын айар үлэлэригэр улахан өҥөнү оҥоруо диэн бигэ эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри. Барыгытыгар бу кэлэн кыттыспытыгар, бу манна бэйэҕит санааҕытын, бэйэҕит предложениетын киллэрбиккитигэр Дэриэбинэ бүтэрээччилэр ааттарыттан махтанабыт. Уонна махтаныа киэбики мин культура мин культура диибит. Культура министерствотын тоҕой ыйааһынынан бу тоҕус сыл устата үлэ ыытыллан кэллэ. Ровно недавно сөпкө эттиҥ. Культура министерствота дырдылар ыытан олороллор. Сыаларынан. Ону өссө күүһүрдүөххүнэ. Ону өссө күүһүрдэн үлэлиэҕин диэн этэбин. Уонна ырыа күнэ баар буолла. Оччоҕо биһиги өссө да маннык көрсүһүүлэри, маннык үгүөттээх ыллааһыннары, үөрүүлээх кэмҥэ бэлиэтээн аһарым. Уонна бу табаарыспыт Дьон сылы быһа бииргэ алтыспыт Уйбаан Чагданы 65 сааһынан эҕэрдэлиибин. Бүгүн бу Кэбээйиттэн кэлэн кытта олорор, тугу бопсубута. Кыайан тылы биэрбэтибит, Ол гынан баран бэйэтэ баарын көрдүгүт, иһиттигит, сотору онлайн тыас таһаарыы диэн эрэллээхпит. Баһаалыста, үгүс дьоннорбутун барбакка, бу тэрээһиммит Түмүктэнэн, бары уопсай хаартыскабынан Наркомунан холбоммут дьоннорбутугар улаханнык махтанабыт уонна биһиэхэ бириэмэ хааллаҕар маннык тэрээһиннэри ыытыахпыт диэн санаалаахпытын истиэхпит уонна өссө даҕаны бииргэ үлэлэһиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Көрсүөххэ диэри.